Djents, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Dja N txiga gósi li pa más un live Movimento Francisco Carvalho. Oji N tene notísia muito inpurtanti pa N da nhos. Movimento Francisco Carvalho sa ta krexe dia após dia. I Francisco Carvalho tene movimentu pa legislativa. É ka sô prizidensial. Má oji N sa ta ben fala, kada un di nhos, nhos konpartilha, purki N ka ta ben para txeu ténpu purkauza N tene vós un poku kuzadu purkauza sa txeu gripi, mas N ka ta perde konprimisu ku nha povu, povu, nha povu, povu di Kabu Verdi. Tudu algen konpartilha live. N ben da nhos uns dos nobidu, kel notísia nobidu ki N sa ta ben da nhos, djentis, kuza grandi. Nhos ba ta konpartilha djentis oji ku kalma, purki oji N sa ta ben mostra djentis ki tudu kes algen ki N blokia N ta ama nhos. N ta splika nhos pamodi. Djentis nhos konpartilha, nhos konpartilha vídiu u másimu pusível. Nhos konpartilha pa pa es vídiu li txiga na tudu algen, na tudu apoianti di Francisco. N tene téknika di nhos relaxa kabésa sen stress. Téknika di tudu kabuverdianu, ti kel ki ta apoia se kandidatu tanbe. Asin nu ka ta ten prubléma, djentis. N sa N sa diskansadu di vida, djentis. Nhos konpartilha live mi N kumesa fala ku nhos koizas inpurtanti li. Ki manera di nu ultrapasa es krizi emosional i mental? Purki txeu algen sa ta ben entra na stadu di depreson, sa ta ben entra na euforia, txeu algen sa ta ben entra tanben na stress, txeu algen sa ta ben fika inimigu di konpanheru, purki kada dia más nu sa ta prosima di kel dia di vitória di Francisco Carvalho. Nton, kes algen ki ka sta ku Francisco é es ki tene prubléma dentru di Kabu Verdi, es ki tene prubléma na Facebook. Agora tanben di para di blokia, no, ó Roberto, N ta blokia algen ti óra ki kanpanha pasa N ta disblokia-s pamodi es es ka sa ta traze-m nada di benéfiku, é so prubléma, so koba-m. Nhos xa-m xa-m kontinua live pa kuza. Roberto, ka bu faze-m pa N ben distrai no. Pa N ben distrai Kel-la ka bali Ben pô-m distrai Kel-la ka bali Dja nhos xansa ka N ka konpartilha N ben fala ku nhos tanbe Nhos ka ta stresa, ok? Djentis, tudu mundu konpartilha Nhos obi li Dja N blokia más di 20 algen Blokia algen ki N sa blokia É ka pamodi N ka gosta di es, nau É pamodi es ka ta faze parti di kel ajenda li Francisco Carvalho Movimento Francisco Carvalho, exclusividade Francisco Carvalho. Si abo bu sa ta ben live pa bu ben contradizem, pa bu ben koban, pa bu ben insultan, pa bu ben disrespetan, pa bu ben keli, nton N ka ten tempu pirdi tempu gentis. Gosi é ka ora di pirdi tempu, gosi é pa nu fortalesi nos ekipa. Abo na un kuartel, ki ta fazi parti di kuartel é kes kombatenti o kes militar di kel kuartel. Nu sta na un géra fria, gentis. Kel géra fria li é inpurtanti, é pa toma indipendénsia di povu di Kabu Verdi. Primeru di tudu, indipendénsia di militantis di paicv. Nhos sabe ki militantis di paicv ninhun é ka indipendenti, é ka ten indipendénsia, es ka ten liberdadi. Nhos sabe kel-li? Militantis di paicv sta tudu, paicv sta tudu distruídu. Mandatu di Rui Semedo ku Nuias ku presidenti di Câmara di São Filipe, presidenti ku vice-presidenti, kel é un dizastri di PAICV. Kel PAICV li ka ten kabesa, ka ten tronku, ka ten membru, ka ten nada, ka ten aliserse, ka ten pilar. Nton, kuzê ki N sa papia ku nhos? Nau, Isa Varela, nau! Ami N ka ta oia se live. Dja nhos ben obi un koisa li. I ora ki un algen di MPD ta faze live kontra voz di povu pamodi N sa apoia Francisco, signifika ki nos movimentu sta forti. Ora ki algen ki ta apoia presidenti di Kanbra di Son Filipe, visi presidenti di PICV, ki ki é presidenti di Kanbra di Son Filipe, é pamodi nos kanpanha sta forti. Anho nhos ka sabe faze leitura. Anhos, nhos, li, nhos ten ki persebe. Odja un koiza li. Es, obi, es movimentu di Francisco Carvalho é unik. É pela primeira vez ki kabuverdianu. sa ta toma liberdadi. Francisco é liberdadi, Francisco é amor, Francisco é povo, Francisco é vida, Francisco é amigo, é um companheiro, é um irmão, é um líder, é um pai, é um marido, é um também mudjer ao mesmo tempo. Se pamodi? Pamodi Francisco ta respeita mudjer. Francisco é ka puteru. Vantaji di Francisco é gravi. Nton, anos, nos kanpanha, nos movimentu Francisco é, é un movimentu é liberal. Liberal signifika, liberal é ka pamodi tudu algen pode entra, nau, é ka si ki, é ka kel-li ki é liberal, é puder. Purki Francisco sta ku nos na kurason. Kes otus kandidatu es ka tene ses algen na kurason. Aes es sa ta priokupa na ataka algen ki é Francisco. Modi ki algen di mpd sa ta briga ku algen ki sa apoia Francisco Carvalho? Nhos risponde-m. Agora, bo kes tudu vídeo, kes loucura ki es sa ta faze, ki es sa ta, kuantu más es faze kuza ta limia nomi di algen ki sa apoia Francisco, Francisco sa ta bira má forti. Es es ka sabe ki es sa ta promove ku ses malkriason, ku ses ignoránsia, ku ses stupidez, ku ses mentira, ku ses falkatrua, purki sta algen pur ditrás ta enkaminha-s na loukura. Anos nu ka sta li na brinkadera, anos nu tene Kabu Verdi na nos menti i na nos kurason. Anos nu tene kes kriansas ki ka ten un rifeison na skola pa ten un rifeison. Anos nu sa ta odja kes minina ki sa entra tudu na prostituison pamodi ka ten un trabadju, un postu di saúdi. Pur isu ki nu ta foka na Francisco. Nu sa ta odja ki nu ka ten barku, nu ka ten avion, nu ka tene kondisons di populason vive, ka ten saúdi, ka ten justisa, ka ten suguransa. Nton, anos é kel-li ki nu ta foka na el. Nton, es movimentu di Francisco Carvalho é un movimentu liberal. Agora, algen ki é kontra movimentu di Francisco Carvalho é algen ki ka kre mudansa. Algen di mpd, es es kre pa es es fika na puder, ma ka ta da pa fika. I tanben kel grupinhu di PAICV, é un grupinhu di PAICV ki sa ta apoia kel otu ladu la. A es tanbe es ka kre pa PAICV muda. Abo es é sistema. PAICV, kel ki sa ta luta pa kes algen di dentru di PAICV, kes kel visi prizidenti, a es é amigu, es é kabesa djuntadu ku Ulisses Correia Silva. Nhos sa ta odja un koisa. José Maria Neves, Ulisses Correia Silva é ki kel grupinhu. Francisco, es sta ku povu. Kual é razon ki es ka kre Francisco? Kel é un pergunta ki N ta pergunta ki ninhun des ka ta konsigi responde. Nhos se pamodi? É pamodi Francisco ben kaba ku korupson. Francisco ben kaba ku mintira, Francisco ben kaba ku promesas, Francisco ben traze un pulítika pertu di povu, Francisco ben traze kel algen ki ka ta obidu pa obidu, Francisco ben traze speransa na koitadus, na jovens, na kriansas, na mais, na idozus, na duentis, na algen na kadia sivil. Nhos odja un koiza di Francisco Carvalho, kel é un gaju ki fla-m oji, el fla-m, Alex, Pamodi N ten un live ku Francisco Carvalho, ta ben ser dentru des dias li, nu sta so ta pripara, ki é pa algen txoma na tilifoni pa papia ku Francisco diretamenti. É live ku ta papia ku el diretamenti, é ka mi ki ta faze live nau. Francisco, mi N ta sta na live, ma mi N ta tene tilifoni. Nho, nhos ta txoma, nhos ta pergunta Francisco, nhos ta papia ku Francisco. Kada algen é un minutu ki ten. Francisco ta papia ku bo diretamenti. Bu ta fla Francisco, Francisco, odja li, ami N ka ten, ami N sa spera pamodi na futuru N ta ten un kaza ku prugrama Casa para Todos ku fla bu ta faze. Francisco ta respondeu, Ya, mo ku ta faze pa ten un prugrama di kela? Bu ten ki vota na mi pa N ser primeru prizidenti di PAICV i dispos bo bu ten ki da-m tudu apoiu pa N ser primeru ministru di Kabu Verdi. É kela ki Francisco ta fla. Nton, é kes kuza li, Francisco, nu, nu kre ten un voo di Merka pa Boston. Mo ki nu ta faze? Pô-m primeru ministru. Nton, kuzê ki nhos ta ben ten é diálogu ku Francisco. I kuzê ki sa kontise é novidadi ki N obi, ki N toma di gentis. Un militanti di MPD fla-m, Alex, dia ki Francisco ta ben live ku bo, ami é di kes primeru algen ki ta ben txoma. Sin ki bu ta faze live, bu txoma-m, bu dexa-m sabe pamodi N krê papia ku Francisco na live. Bu sabe kuzê ki el fla? El fla sin, I Alex, ami é militanti di PAICB, má ami nha votu gai na Francisco. N fla-l, Pamodi? El fla, Kel ómi la transmiti-m un konfiansa ki nen ki N nunka imajinaba ki un pulítiku ta transmitiba el, ta mudaba el. El fla, Francisco muda-m nha mentalidadi. Ami gósi li, ami é MPD, mas ami nha votu é na Francisco sértu. Kel-li pa nhos odja modi ki es movimentu Francisco Carvalho sta kontajiozu. Agora, kes algen ki sta kontra Francisco Carvalho é pamodi é sistema. É di mpd, José Maria Neves y kel kupla di paicv, es tene kabesa tudu djuntadu. Nhos sabe pamodi? Pamodi es sabe ki Francisco ta da-s tudu na txon. Es sabe ki Francisco ten faze prugrama di Casa para Todos, ki foi kel ki Zé Maria Neves faze, ki deu monti prublema, ki konjeladu, ki di dinheru paradu, toda ben kumesadu, sa Casa para Todos ti inda vaziu. Nhos tene noson di keli? Keli é un vergonha. Casa para Todos, sa kaza la para todos, sem ninguém lá di dentro. Nhos sabe keli? Sa un monti Casa para Todos vaziu. Ago, mo ke bo ta faze Casa para Todos? Zé Maria Neves faze se parte, sim, el faze Casa para Todos. Ago, Casa para Todos foi um programa ki ka tem sustentabilidade, porquê? Casa ti inda sta la vaziu. Nhos responden. Abo bu ta faze um Casa para Todos a, a 12 ou 13 anu atrás, te inda Casa para Todos sta fitxadu. Nhos, keli ki Casa para Todos, keli casa pa fitxa. Faze kaza, fitxa kaza. Nton Francisco sa ta ben ku novu prugrama Casa para Todos. Mo ki Casa para Todos ta funsiona na Francisco? Tudu algen ki ten baraka, ki ka ten kondisons, silesionadu, studadu, konxedu na na se kumunidadi, ke ka ten kondisons de ten kaza, mesmu ki ta vive na mizeria, nton ele ten direito a casa para todos. É ka kel casa para todos sima es faze-l ki bu ta bai bu ta atxa enjenheru, bu ta atxa polísia, bu ta atxa profesor, bu ta atxa enfermeru. Casa para todos ka ten primeira classe, segunda classe, terceira classe. Casa para todos é pa ken ki ka ten. É kel-la ki Francisco ta ben trabadja nel. Purki kel algen ta pode ten água, el ta pode ten lus, el ta pode ten un kuartu banhu. Nton, kel-la é un grandi vantaji. I dispôs Francisco tanbe tene un prugrama bunitu. ki e kuartu banhu para todos. E na tudu Kabu Verdi. Guvernu di Francisco Carvalho e un guvernu ki sa ta ben trabadja na ekilibriu di Kabu Verdi, na undi ki abo bu ta mora la Brava. Abo bu ten bu kaza, ma bu ka ten komu tinha un kaza banhu. Nton bu ten kel prugrama ta finansia konstruson di bu kaza banhu. Ma ora ki ta fladu kaza banhu é ku fosa, ku azuleju, ku tudu kondisons. É ka so pou un piniku, pou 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 pua pou un kau di bota kaneka pa toma banhu, nau. É ka si nau. É un kaza di banhu kondigna pa milhora nível di vida di algen. I tanbe Francisco tanbe ta ben tene un projetu ki é di guvernu ki é água para todos. Kel-li ki kel-li ki é pulítiku pa nu da konfiansa. Pamodi água para todos. Si ten lugar ki ka ta da pa poi água na kaza, nton el ten ki ten un xafaris. Un xafaris ki ta abastese tudu kel kumunidadi. I água konstantimenti. Un di kes prujétu di Francisco é kuida di meiu anbienti, ki é disinalizason ô transformason di água di mar na água dósi na tudu Kabu Verdi. Djentis, agua ki Kabu Verdi ten ka ta kaba. É so bu tra salitra o sal di agua di mar, bu ten agua dos, agua di kualidadi. I e ta ba da pa agrikultura, pa na undi ki kes kes barajens ki sta mal fetu, tudu ten ki ser retifikadu. Francisco tene un projetu bunitu. Agora, kel é kel mos di mpd ki fla-m. E fla-m, Alex, el é imigranti, e fla-m, Alex, ami é militanti di mpd. Ma mi N ta pidi Francisco un kuza, so pa el poi viaja un bes semanal di Merka pa Kabu Verdi. El fla, so kel-la txiga. N fla-l, pamodi ki ta pidi Ulisses? El fla, es ta konta mintira txeu. El fla, dja nu ten 10 anu, sabe, nu ten 10 anu, 9 anu di promesa, nu ka ten avion inda pa vua pa ka, di Merka pa Kabu Verdi ou di Kabu Verdi pa Merka. Nton, Francisco é kel algen ki sa ta ben poi avion ta vua. di Merka pa Kabu Verdi. Nton Francisco tanbe ta ben traze prugramas pa artistas na Ministériu di Kultura. Francisco tene un trabadju na undi tanbe ki ta ten ki ten mas universidadis dentu di Kabu Verdi. Bu ten ki faze disentralizason di skolas di formason tékniku dentu di Kabu Verdi, na undi ki, pur izenplu, kes kes konselhu populozu ten ki ten skola téknika. Pur izenplu, nhos imajina Santa Cruz, nhos imajina nhos ta odja Santa Cruz, kel ideia ki N sta da nhos, Santa Cruz ka ten un skola téknika la. Santa Cruz é di un kes konselhu más grandi di ilha di Santiagu i un di kes más populozu di ilha di Santiagu. Sô ki se populason é dispersu. Santa Cruz ka ten un lugar di formason. Kel é un kes trabadju ki Francisco ta ba faze. Ó ku ta faze formason, bu ta faze formason di akordu a spesifisidadi i potensialidadi di kada konselhu. Francisco e ten ki ben e ten ki ben trabadja ku kada kumunidadi, ku rikeza i rikursu di kada kel kumunidadi. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un kuza? Djobe kuzê ki Rui Semedo poi na Facebook. Nau, gentis, manda-m el. Ó, Bruno Gonçalves, manda-m el pamodi N ka odja-l inda. Manda-m el. Manda-m el, N ta ben faze un live pa kel-la. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, gentis? I tanbê, nu tene un ekipa ki é Movimentu di Francisco Carvalho na diáspora. Es, es partidu di MP, di PAICV, nen líderes di PAICV ka tene noson di modi ki PAICV sta ben fika. PAICV sta ben sufri un remodelason ki ta bai entra dentru di kumunidadi. Un paicv di povu, un paicv pa povu, un paicv pertu di povu, un paicv ku militantis ten ki ten konhisimentu di statutu, un militanti ten ki ten direitu a papia, un militanti ten ki ten opinion, un militanti ten ki ten projetu, ten ki ta faze algu pa transforma i kel menti di un militanti ki é analfabetu. Nton kuzê ki nu ta kontese? Nu tene un PAICV, é pa blokia moku, nhos obi li, nton nu tene un PAICV karagadu di algen analfabetu peranti a statutu di PAICV. Ka ten un. Abo, primeru koiza ki Francisco ta faze é restrutura PAICV. PICV sima sta ku Rui Semedo e ku se vice-presidente, kel-la kel é pior PICV di todos os tempos. PICV sta arombadu. PICV militantes sa ta sufri un dikadênsia, un krizi mental, emosional e spiritual. PICV Sta tristi djentis, purki paicv ka sa obi ku povu. E teni kel kupula di paicv, es ki teni vlanti, es ki teni keju na mon. Ma nhos ta tomadu keju, nhos ta tomadu faka, ta ben kortadu kel bolu pa kada militanti ten se fatia. Purki paicv é ka di Rui Semedo, paicv é ka di visi-prizidenti, paicv é ka di sekretáriu di paicv, paicv ka ten dónu, paicv é di militantis. Tudu algen ki é militanti di paicv, abo bu ten un propriedadi déntu di paicv, má é un propriedadi spiritual, purki bo bu ta kridita ki abo é bu partidu di paicv é un partidu grandi. Agora, Paicv sta na krizi. E tene un kofri ki ka ta da pa faze nun prujetu, nun prugrama. E tive 4 anu, nunka Rui Semedo ben vizita militanti na Merika. Komu e pusivel isu? Djenti, nhos risponde-m li. Modi ki abo bu ta ben intrega partidu di paicv na mon di kes omesmu algen ki nunka faze nada na 4 anu di mandatu li? Nhos fla-m kuze ki paicv faze nes kumunidadi. Ali algen sta dja manda-m koiza, xa-m odja li. Manda-m, oh, Bruno Gonçalves, manda-m. N kre odja pa es manda-m kel kuza di Rui Semedo. N ta ben studa-l, N ta ben lé, purki medu di kes guvernantis di Kabu Verdi, xa-m odja un kuzinha. Tem razão, senhor camarada Francisco, quando criação de uma sondagem que se disponibilizou para, junto dos seus amigos, para financiar a sondagem. Tem também razão quando diz que o presidente. Não, querem também, também ler de Rui Semedo, entrou mensagem muito importante. Gente, nós quer para ler aquela coisa que Rui Semedo escreve, sai a uma hora atrás. Nós quer aquela, assim, nós quer nós dedo para altura, não tem forma, nós gosta ali. Djenti si nhos kre nhos da dedu pa altura tudu militanti ki sta li tudu militanti ki sta li pa da dedu pa altura si nhos kre pa kon ke N fazi kel leitura di undi ki N ta fala kuze ki Rui Simedo fazi talves nho nhos ka odja dja ten un ora ki sai purki voz di povu pur isu ki es sta so konektadu li é un kanal é un kanal uniku skluzivamenti pa Francisco Carvalho pa labanta paicv, pa labanta povu di Kabu Verdi. Gentis, nhos, nhos manda, nhos manda, nhos manda dedu pa altura si nhos kre. Si nhos kre dedu, nhos manda dedu pa altura. Si nhos kre, nhos poi dedu pa altura. É ka un, dos algen. Porque ami N ten N faze N prugrama nha vídeo, nton kel é un informason mutu inpurtanti ki Rui Semedo manda pa skrebe sobri Francisco. Agora nu el lé, ami inda N ka lé-l, N ta spera ki nu ka ta kai di kosta. Nu en odja, gentis, nu en odja kuzê ki es manda-m, xa N djobe-l. Sta skritu li si ni. Nhos para N poi lus pa N poi nha óklus, não nha óklus. Where is my glass? N ten ki poi kel óklus grandi li pamodi kuza pode ser pizadu. Ami N ka lê-l inda, gentis. Inda N ka lê-l. Nhos xa N tra kazaku pamodi pa soris ka baza-m. Nhos pripara pa soris ka baza-m pamodi i N sa ta ben lê kel artigu li di Rui Semedo ki N ka sabe kuzê, gentis. N sa ta ben lê un artigu, N sa ben lê un artigu ki N ka sabe kuzê. N ka sabe kuzê. N sa ta ben lê-l. Nu ta ben pensa nos tudu djuntu, ok, gentis? Xa N djobe kel artigu. Rui Semedo, nhos odja li, xa N poi li, ki é pa nhos tudu odja, nhos odja, pa Rui Semedo, esclarecer é sempre necessário, ok? Nu en lê, nu en interpreta Rui Semedo, ami N ka sabe kuzê ki el skrebe, ma é preciso pa nos tudu pensa djuntu, ok? Esclarecer é sempre necessário. Tem razão, sim, o camarada Francisco Carvalho quando diz que propôs a realização de uma sondagem e que se disponibilizou para arranjar dinheiro junto dos seus amigos para financiar a sondagem. Muito bom. Francisco faze un proposta pa PAICV na undi ke fla ke ta si ka ten dinheru di PAICV pamo PAICV é kebradu ami nfla nhos ki PAICV é un partidu kebradu PAICV Rui Semedo nunka ben Merka ben visita mo ka ten dinheru pamo bu ten ki paga bilheti pasaji bu ten ki paga hotel bu ten ki paga kumida bu ten ki paga tudu kes kuza i PAICV ka sa tra dinheru pa da Rui Semedo pa ben Vizita militanti 4 anu, el é prizidenti PICV, bu ten ki pamodi é un prizidenti go tristi propi. Kel é ki é prizidenti di partidu, nota si. Francisco fla ki el ta disponibiliza dinheru pa fazedu sondajen pa pode skodjedu un kandidatu pa prizidénsia di PAICV. Ok? Francisco sa djobe entendimentu. Ó ku faze sondajen, bu ta oe kal des ki ta ganha, bu ta pode ka ben gasta inerjia ô dividi partidu. Nhos ba ta odja. E também tem razão quando diz que um dos, que um dos presentes, reagindo, reagindo ao questionamento do camarada Francisco Carvalho, disse também que estava disponível a contribuir. Francisco fla também que estava disponível a contribuir. Nhos ba ta odja. Portanto, a partir deste momento está garantido o financiamento da sondagem com os recursos que ainda se encontram nos bolsos dos amigos do Francisco e daquele um dos presentes na reunião que se disponibilizou para garantir o financiamento. Ok? Para além do financiamento que a partir de agora passa a ser uma questão marginal, uma questão marginal, fica a questão central que gira em torno dos seguintes aspectos que ainda não se encontram resolvidos de forma clara. Existe uma existência de um acordo formal entre as partes de que vai se fazer a sondagem. Quer dizer, a ele que quer sondagem. A ele se tadja para que tem sondagem. Sondagem que tem nada de demais. Sondagem está fazendo normal. Sondagem é só bu tene financiamento, bu bai na organização que ta faze sondagem, pagado fazer sondagem, ka tem nada de demais, ka tem num drama. Que assim, não é até hoje. Dispôs, el fla, e, e existência de um acordo formal entre as partes de que vai se fazer a sondagem. Evidente que acordo ta tem porque é dinheiro. Na América tudo coisa é dinheiro. Na América se um político quer fazer sondagem, Kuzê ki ta fazedu? El tene dinheru, el ta finansia, ten enpreza ki ku, ku métodu sientífiku ki é pa sondajen, ki é afrobor i kel afro i, i, i kel afrobarometru ô mo ke se txoma kel kuza di sondajen da Áfrika ke sta na Kabu Verdi, ka sin? Ok, nu ata odja, afrobarometru, ka? É, é sin ke txoma, axu eu. A existência de entidade entre os quatro. entre os 4 candidatos sobre os termos de referência, o âmbito, a extensão e as questões a serem objeto de inquérito. Nhos ba ta oia. Assinatura de um compromisso formal com em em como o problema fica resolvido com sondagem e que ninguém viria a pôr em causa este mecanismo de escolha do candidato. Evidente. Kel-li, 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 kel-li é coisas lógicas. Abo si fazedu sondagem, ki sondagem da kel ki ganha sondagem ta xintadu ta dibatedu na mesa, el ki ta avansa. Sondagem é pa kenha ki ta ganha Ulisses Correia Silva. É ka kenha ki ta ganha presidência di PSB ki ta fazedu. Ta fazedu pa kenha ki ta ganha eleição legislativa. Esse é un koisa simples, gentis. Ta fazedu sondajen, ta odjadu kenha ki ta ganha Ulisses Correia, ta avansadu kel kandidatu. Ora, i Semedo? Kel-li ka ten latin, kel-li é ka nada di otu mundu. Ka ten ki sina ku akordu ku kel-li, ku kel otu. É un koisa simples. Kenha ki sta más popula, ten más popularidadi, kel ki sta más ta ganha, kel ki sabedu pamodi el ta ganha, el ta, ta avansa. Ok, nu ta sigi pa frenti. Assinatura do compromisso formal em como o problema fica resolvido. Qual é o problema? Nhos respondem, qual é o problema para resolver Rui Semedo? Rui Semedo, Rui Semedo é um alguém perigoso. Rui Semedo que quer sondagem. Agora, qual é o problema? Agora, o problema, se capa é problema? Francisco Pereira é problema? Problema é bo ku, ku vice-presidente di PICV. Abo problema é nhos dos. Abo problema é ka Francisco. Francisco sa ta bridi, sa ta pidi pa ten sondagem. E sondagem é um coisa é, é científica, e tem, e tem standard da ciência. Sondagem é ka brinkadera. Sondagem, óras ki fazedu, normalmenti 99 ou 95 por sentu di sondagem tudu é di akordu a realidadi. Alex Rui é ka bu kolega. Analita Lopes, bo bu sta sai di live. Bu ta disrispetan, bu ta disrispetan. N ta kore ku bo di live. Sa ta obi? Bu ta disrispetan di kolega ka kolega. Li ka sa faladu di kolega. N ta kori ku bo di live ma bu ka ten kualidadi di bu sta nes live li. Purki li kiston ka sa ta fladu di kolega di ningen. Tudu nos é kabuverdianu, tudu nos nu ten kapasidadi. Ami é un artizon instrutor di Green Art, N forma na kulinária li na Merka, N ta trabadja na universidadi más grandi di Massachusetts. Ami é un instrutor di Green Art. N ta da-l koku, N ta da-l sera, N ta da-l tudu pa el faze arti, bu ta se ta faze. Kada algen na se ária. Un piskador ten valor. É pur isu ki N ta fla-u, bu ta disrispeta-m, N ta kóre ku bo di life. Ningen é ka kolega di ningen, nau. Li é kabuverdianu ki sta en kauza. Primeru di tudu, N ta da-u más un xansi pa bu mantei nes live li ku ruspetu. Bu ta sai ku di ben, bu ta sai ki ben dixi kabesa di algen, é bo ki ta dixi bu kabesa, nu ta kore ku bo di live. Simplesmenti. Nau! Washington Teixeira, N ta torna ripitiu pa bo tanben, pa bo tanben. El, se sa ta ben konpara-m ku otu algen, Li ka sa faladu di Alex, li sa ta faladu di studu di kuzê ki sta li. Ami é formadu, N ten formason, N ta vive na Merka, N ten puzison li, N ten responsabilidadi, N ten mudjer, N ten fidju, N ten bens na Kabu Verdi. Ami é un algen ki bu, nhos ka sabe kenha ki é mi. Nton e ten ki rispeta-m. Li ka sa ta pididu pa ben fla kenha ki é más di ki ningen. Li ka mestedu más di ki ningen. Pamodi si Rui Semedo era grandi algen, ami N ba Merka na 5 anu, 6 bes. Kantu bes e ben Merka? E ka ben. Nton nu para li, ok? Ka nu ben, ka nu ben poi prublema entri mi ku Rui Semedo. Li ka sa faladu di Alex ku Rui Semedo, li sa faladu di testu. Kenha ki ben disrispeta live, bu ta ser koredu ku el. N ka tene ténpu. N ka kre irita, N ka kre ben perde ténpu ku algen ki ka ta ki ka ta sirvi na live. Pa ben perde ténpu, bu ta sai di live, bu ta dexa nos ku nos li, ok? Nu kontinua. Nu kontinua, nu kontinua, gentis. Óra ki ta fazedu sondajen, óra ki ta fazedu sondajen é matemátika, é siênsia. Mi N studa ekoturismu ku Institutu Politékniku Superior di Coimbra i Direson Jeral di Dezenvolvimentu di Turismu. Ami é un tékniku di ekoturismu. Nton nu ta studa statistika dentru del. Nton kuzê ki ta faze sondajen é ma un parti di statistika. Bu ta studa sen bu ten kel rezultadu izatu. Mas e ta aproxima-u di un rezultadu izatu, pamodi e ten métudu sientífiku na el ki ta npregadu ki bu ta pode odja futuru antis di kontese. Ok? Nu kontinua, djentis, nu kontinua li, pamodi li ka sta na konpitison Benfika Porto Sporting, li sta faladu faktus. Ok? Nu kontinua. Nu kontinua ku nos live. Ka tinha nen nisisidadi pirdeba tudu kel tenpu li, bu sa ta odja? E asinatura di un konpromisu formal em como o problema fica resolvido com a sondagem e que ninguém viria pôr em causa este mecanismo de escolha de candidato. Ok. Dispôs, assinatura de um compromisso também formal onde se fixa-se que, com os resultados da sondagem, três candidatos iriam desistir a favor daquele que tiver maior preferência de sondagem. Abo é kel-li ki sta papiadu. Djentes é kel-li ki sta papiadu. Ka sta papiadu nada dimás. Sa ta papia, abo si fazedu sondajen, evidenti ke ken ki ganha é ken ki ta ba pa frenti. Djentis, djentis, nhos obi un koiza di muitu inpurtanti. Nhos obi un koiza di muitu inpurtanti li, djentis. Nhos obi un koiza di muitu inpurtanti. Para li, sini. Nhos obi un koiza di muitu inpurtanti ki ta kontese li. Muitísimu inpurtanti. Na sondajen, é kel rezultadu di sondajen é kel ki sta más ben pozisionadu, é kel ki ta ba pa frenti. Kel é un kuza ki é faktus. É faktus, ma sondajen é real. Sondajen é real, e ten métudu sientífiku na el. Ok? Nu ata sigi. Dispôs, asinatura di un konpromisu tanbê formal ondi si fiksa-se ki, kon os rezultadus da sondajen, 3 kandidatus iria dizistir a favor dakel ki tiver a maior preferênsia na sondajen. Poderia existir tanbê, se acharem nesesáriu, konpromisu sobri o ki fazer kon os desistentis. Agora, kuzê ki sta li sini? Obi un koiza li. Gentis, xa-m poi nhos lánpida na kabésa li. Nha pontu fórti kantu N ta studaba, sô ki ami N ka, N ka invisti na nha skóla pamodi N tinha kabésa duru, é na interpreta. Kel éra un pontu fortísimu ki N tinha. N ta daba aula. Óra ki ta dadu na puezia, mi ki ta pon, ta fumaba padja, N ta staba rai, nton N ten un puder di dizenvolvimentu di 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 tudu kes figura di stilus ki ta npregadus, nton N ta abriba puema klaru, tudu algen ta pode ntendeba. Ago xa-m fla nhos kuzê ki ta kontese li. Si fazedu sondajen Purki Francisco Carvalho ten ki obi keli, nhos tudu nhos ten ki obi keli. Sondajen, si ben fazedu sondajen, é ka pamodi kel algen ki sta frenti ki ta ganha, kes kes 3 ki ta dizisti es ten ki ten un puzison. Abo kela ka ten nada a ver ku sondagem. Gentis, N ten razon ou N ka ten razon? Nhos oe kuzê ki Rui Semedo sta nele? Xa-m xa-m splika nhos li. Xa-m splika nhos, xa-m torna le-l pa nhos torna kel parti la di artigu pa nhos pode odja, pa nhos pode odja li. Assinatura de um compromisso também formal onde se fixa-se e que com os resultados da sondagem três candidatos iriam desistir a favor daquele que tiver a maior, a maior preferência na sondagem. Sim, desistir é ka condição que es também põe para se poder ter um cargo. Rui Semedo, Rui Semedo, para li Rui Semedo. Abo kel-la é kel-la é kuzê ki bu sa ta skrebe, abo kel-la é kuzê ki kuzê ki bu tene na bu kabésa. Abo si sa fazedu sondajen, é ka pamodi es sa ta konkore ki es ten ki ten un kargu. É ka si nau. É ka si nau. É kenha ki ganha na sondajen ki ta podu di frenti, é el ki ta bai na fin, é el ki é prizidenti PICV, é el ki ta konstrui se ikipa pa trabadja kel di se konfiansa. Abo li bu sa ta ser, li bu sa ta ser i bu sa ta ser mo ki N ta fla-u, li bu sa ta ser moda ki bu sa ta ser tendensiozu. Bu kre ben poi na undi ki ka izisti. Abo 20 menus 20 é kantu ki ta da? Zeru. 20 menus 20, nada. Abo ora ki un kandidatu dizisti pamodi sondajen da-l vitória, el é ka ten ki ben ten nun konprimisu pa el faze parti di ekipa. Agora. Obi un koza mutu inpurtanti li, kel-li Rui Semedo sa ta juga ku sistema. Rui Semedo é ka sa ser sensatu, é ka sa ser un algen onestu li si li. Obi mas un bes li Rui Semedo. Ka ten nun kontratu si un algen ganha na sondajen pamodi ten ki da lugar pa kel algen ki, ki perde na sondajen pamodi ten ki ser ministru ou ten ki ser un kargu. Nau! Abo li sa kiston é Cabo Verde. Li ki sta kiston é Cabo Verde. Francisco, si Francisco sa ta ganha, kiston ki sta li é Cabo Verde. E kuzê ki ta kontese? Kuzê ki ta kontese? Nhos obi li, gente. Kuzê ki ta kontese? Kuzê ki ta kontese? Nhos diskulpa-m li, gente. Kuzê ki ta kontese? Nton, Francisco Carvalho, Francisco Carvalho é kel algen ki si el ki ganha na sondajen, é el ki ta dumina, el ki ta fai se ekipa, é el ki ten puder, é el ki ta disidi, é el ki ta konkore, é el ki é ka un algen ki na sondajen perde ki ta ben toma, ta ben ijiji puzison. Rui Semedo, abo kela ta mostra ki sinhor é ka sensatu. Nhu sa ta mostra jogu di baixeza. Bu ka sa mostra verdadi, transparensia, onestidadi. Bu ka sa ta mostra verdadi. Kel-li nu sa ta tra konkluzon di kuzê ki es skrebe, pamodi mi sa ta interpreta. Kel-li é ka un klauza di izijénsia. Kandidatu ta disisti pamodi el perde na sondaji. Abo nton, ora ki, nhos obi un koza li, abo nton ora ki Francisco ganha Ulisses Correia komu es dos ki ba konkore, ka sin? Nton Ulisses, Ulisses ora ki perde, el ta ba iziji un, un puzison ou un kontratu ki é pa el sina ku Francisco? Nau, el perde, el perde. Nton, na sondaji, sondaji é un ileson É un ileison i moda i sientifiku na undi ki kel ki kel ki kel sondajen o o o no no o Washington Teixeira kanal li esklusividade a Francisco. Si bu ka sabia, oji é primeru dia ku sa ta entra, bu ta ser excluídu des kanal. Li ka sa ta ben papiadu pa bu ben promove ninhun kandidatu ki é ka Francisco Carvalho. Pamodi bu ka ta poi ninhun sentavu li, bu ka ta bu ka ta paga tilifoni, bu ka ta paga internet. Li exclusividadi Francisco Carvalho. Si bu ka kre bu sai, Ka bu partisipa pamodi bu ta ben bu ta ben disfoka mensajen porque li é kanal moda Trump ten di sel di Trump li é di Francisco nton bu ta fazi mas un kumentariu xa-m pagau bu kumentariu li pa bu odja pamodi li li bu ka ten li ka ten otu spasu non del li ka ten otu spasu non ta pagal dja-m paga bu kumentariu bu ta torna skreve Bu ta torna skrebe, no, bu ta ba fala ku Ulisses, bu ta fala ku Ulisses di dimokrasia. Li, li bu ka vota pa el, li bu ka ten ninhun, li bu ka ten puder. Li, li na, kel é un pájina di Francisco. Si bu ka kre sta, bu sai. Ka bu perde tenpu. Ô N ta blokiau gosi li, bu ka ta sta na pájina. Asi nu ta fika diskansadu sen bo. Ok? Li é di Francisco. Xa N tirmina mas un koza kel ki N sta papia nel. Ka bu disfoka-m. Bu ta faze un movimentu di disfoka pa bu ben interfiri li, bu ta koredu ku el. Tudu algen li ta vota pa kore ku bo. Pamodi li é Francisco Carvalho, nu sta pensa na Cabo Verde, ok? Nu kontinua li. Rui Semedo, kuzê ki Rui Semedo sta ta faze? Rui Semedo, algen ka ba skola bebe leti nau. Algen ka ba skola bebe leti nau. Pamodi abo, si sa ta fazedu sondaja pa avansa un kandidatu, é ka bo ki ta poi autoridadi di kuzê ki ta fazedu. Pamodi abo bu sta na fin di bu mandatu. I ka ten nun sinadu ninhun dukumentu di Francisco Carvalho. Purki kel-li ta txomadu, kel-li ta txomadu, kel-li ma un korupson ki bu sa ta plania pa kon ki bu poi Francisco kontra paredi. Pamodi Francisco ka ten konprimisu ku Nuias, ka ten konprimisu ku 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 Francisco Pereira, ka ten konprimisu ku Scapa, ka ten konprimisu ku bo. Francisco ten konprimisu ku PAICV. Ok? Gentis, nhos obi kel-li ben klaru. Francisco ten konprimisu ku povu, é ka ku bo. Pamodi se tinha ku bo, bu ta rispetaba opinion di povu. Ma bo ka sa rispeta, bu sa ben kria tudu kel-li, kel-li sta eradu. Nu ata kontinua, jenti, nu ata kontinua. Txeu nhos konpartilha kel parti la, ok? Nhos konpartilha kel parti la. Dispôs nhos spera li, N torna bai na kel parti nonde el. N ta torna abri la. E com este compromisso entre os quatro candidatos, tudo ficaria resolvido e iriam para as eleições gerais. Para assim. Poderia existir também, se acharem necessário, o compromisso sobre o que fazer com os desistentes. Desistentes, esses perdem na sondagem. Esses, esses que desistentes não. Esses perdem na sondagem. Se eles perdem na sondagem, aí eles é que é desistente. Agora, ta fazedu sondajen, Francisco ta ganha na sondajen, dispôs Francisco ta fla si, non, ka ta sina, nu ta bai ti fin. Nu ta bai ti fin. Francisco ten ki bai ti fin, ka ten sondajen, ka ten nada. Prontu. Si abo bu sa ta ben mostra pamodi abo, ali, abo é presidenti di, di PAICV na txon. Abo é ka presidenti di PICV na altura, ma PICV ka sta na altura, PICV sta, sta kabadu. PICV ka ten estrutura pa funciona gosi nes momentu li. Bo bu ka ten voz sobri militanti nes momentu li, pamodi ten statutu di PICV. Si tudu ten ki bai ileison, tudu ta bai ileison. Abo, ago bo ta disisti, bu ta disisti, kaba, ago bu ta ben exiji pa bu pudi, li, li, gentis, li, li ka ten kontratu. Ka bu ben poi Kabu Verdi en kauza. Purki abo bu kre poi Kabu Verdi en kauza, bo ka sa ta pensa na Kabu Verdi. Agora nu kontinua li, gentis. Nu kontinua kes leitura li pa nu pode intende. E e fla asin, Assinatura de um compromisso, também formal, onde se fixa-se que, com os resultados da sondagem, 3 candidatos iriam desistir a favor daquele que tiver a maioria preferência na sondagem. Poderia existir também, se acharem necessário, o compromisso sobre o que fazer com os desistentes. Desistente, abo só a corrida, que bo é como bu sa ta ganha, abo bu desiste, bu ta ba, abo kuzê que sta fazer com bo, abo é desistente. Agora, hora de fazer sondagem, se abo bu ka quer desiste, bu ka ta desiste, ponto. É uma coisa simples. Bu ta kontinua. Bu ta kontinua. Pamodi dja nhos odja ki sondajen dja fazedu na bedju. Sondajen sa fetu. Ulisses Correia Silva dja fazeba sondajen. Francisco Carvalho é uniku omi ki ta deruba MPD. Ulisses Correia Silva. Nton, sondajen sa fetu. Francisco é ka dodu. Ningen nu ta djunta, nu ta briga, nu ta ali, nu ta ali. Francisco propi ka ta entra na jugada pamodi nu ta briga, nos tudu ki sa ta luta pa Francisco, nu ten ki briga go ku Francisco, pamodi Rui Semedo ka ten puder li de ben poi i inpoi, pa bu ben poi i inpoi, poi é un kuza, inpoi é otu kuza, li ka ten keli, kes kandidatus ki ta dizisti pamodi pirdi na sondajen, keli é ses prublema, ka bu ben ranja taxu pa algen ki dizisti. Ka bu ben ranja taxu pa algen ki pirdi na sondajen. Bo kela, kela ta dimostra inkonpetensia rasional o makakulojia ki bu sta na el. Pamodi abo bu ta dizisti inda bu ta ijiji? Nau. Ta fazedu sondajen, ta oiadu é Francisco ki ta ganha. Si, si prizidenti di Kamara Son Filipi kre sigi pa frenti, el ta sigi. Si el ka kre seta, el ka ta seta. Agora, ka nhos ben poi kondison li pa ben toma kargu, pamodi kel-li, kel-li ka ta kontise. Pamodi ka ten union. Francisco, obi un koiza di Francisco. Francisco, kel-li ta bai pa Francisco. Jenti, ta bai pa nos tudu militantis, tudu militantis, ker dizer, tudu apoianti di Francisco Carvalho. Ka ten paktu ku diabu. Ali mos skrebe sin, ka ten paktu ku diabu. Ka ten paktu ku inimigu. Porque u ki Rui Semedo skrebe, es ten serteza ke sa ta perde na sondajen. Agora goi sa ben ranja taxu pa kes algen ki ba sondajen ku Francisco ki perde. Bo keli na ki mundu? Kela nu pasa riba del, ok gentis? Nu kontinua. E poderia existir também, se acharem necessário, o compromisso sobre o que fazer com os, com os desistentes. Não. Es es candidata pamodi es kre. Es ta diziste pamodi es kre. Nos nu ka ten konpromisu ku es. Nu ka ten konpromisu ku es. Anos nos konpromisu é ku Francisco Carvalho. Gentis aserta ou nsa eradu? Si nsa sertu nhos da dedu pa altura. Konpromisu di nos é ku Francisco Carvalho i ku Cabo Verde. I ku PAICV, pamodi PAICV ki Francisco ki sa konkorre pa ser presidenti, ma é Francisco indiretamenti é PAICV, ma konpromisu diretu é ku Cabo Verde. Nos nu ka ten konpromisu ku kandidatu ki ba konkorre ku Francisco sen nisisidadi. Nos nu ka ten konpromisu ku nhos. Anos nu skodje Francisco. Nhos ki skodje kes kandidatu. Nhos ki ta ba distranka ku nhos kandidatu. Gentis, tudu algen ki sta li ta apoia Francisco, nhos ten ki finka pe na txon pa nhos mostra ki di faktu i, i ki di faktu nhos nhos sta ku Francisco. Purki, gentis, el anos nu ten ki difende nos lider. Abo, kantu Jujus ben téra, e djobe ses apóstulu. Nhos sai pamodi Jujus djobe apóstulu pa pode djuda-l trabadja. Kes apóstulu, Jujus móre, es kontinua ta prega palavra. Andai i pregai o Ivanjelhu a todos os konfins da téra i no kurason do ómi. Nton, nos, nes mumentu li, é moda un abelha. Abelha, kel rainha ta sta na ta, rainha ka ta faze nada, rainha ta dadu alimentason. Tanbê, furminga é o mesma koiza. Nton, ke es é pa ta reproduzi. Kuzê ki ta faze? Kes otus é soldadu sô pa alimenta. Anos é sin ki anos é ku Fransisku. Fransisku ben muda menti di kabuverdianu. Fransisku ben traze liberdadi pa kabuverdianu. Fransisku ben traze puder di skolha di un kabuverdianu. Nton, nos nu ka sta ta ben faze paktu ku Rui Semedo, ku prizidenti di Kamara di Son Filipi, ku Francisco Pereira, ku SCAP. Ok, prontu, si mi era militanti, mi N ta konkoreba, N ta fazeba kandidatura, N ta lansaba. Pamodi inda ten spasu. Nhos imajina, nu ta para li si nu ta faze kel analisi li. Rui Semedo, abo é ka sensatu. Nton, gosi li, kuzê ki bu sa ta traze, kuzê ki bu sa ta traze na es perkursu li? Nton, kes algen ki kre taxu ku Francisco, es ta lansa es kandidatura manhan. Pamodi dja ta parse 20 kandidatu. Kes 20 kandidatu a sondagem, vocês ta ganha, es ten ki assina un dukumentu tudu, es tudu es ten ki ten kargu. Ok? Kela ka pa, kela ka ta kontise. É ka nesesáriu kela, keli ki N kris fla-u. Bu, bu skrebe se nesesáriu. Kuzê ki é pa faze ku dizistenti? Dizistenti, abo kuzê ki ta fazedu ku dizistenti? Abo algen ki dizisti, kuzê ku ta faze ku el? E dizisti pamodi sondajen pô-l, e dizisti, não, e perde. Nhos intende un kuza li, dizisti i perde é dos kuza diferenti. Dizisti é gosi li, nhos obi un kuza li, dizisti é gosi li ki, pur izemplu, Francisco Pereira ta bai ta fase i Francisco Carvalho i ta marka un enkontru ku Francisco Carvalho, El ta xinta ku Francisco Carvalho sen sondajen, sen nada. El ka ta spera pa sondajen, el ka ta sara pa asina nada. El ta bai na Francisco, Francisco, Francisco Carvalho, anos é nos Francisco. Nton, komu dja N odja ki abo bu tene, bu tene un puder muitu grandi, N kre reforsa-u bu kandidatura. N sta di bu ladu pa mi N trabadja, N ta faze anúnsiu di ki ami gosi li N sa ta apoia-u. Ah, la go Francisco ta odja Se kualidadi di un konbatenti ki entra na kuartel pa luta djuntu ku es ti fin, pa el pode fla si, No, na fin go, komu abo é diputadu, nu ta odja ki kargu ki N pode da-u, pamodi bu ten un konhisimentu ô bu ten un kondisons. É ka Rui Semedo ki ta ben pensa pa otu algen. Nau, Rui Semedo, Francisco ka sta li pa brinkadera. Francisco sta li ta reprezenta povu di Kabu Verdi. É li ki é kiston ki sta. Nton, kenha ki kre dizisti, é ka dizisti. É ta xinta ku Francisco, é ta fla, Francisco, N sa ta ben da-u apoiu a bu kandidatura. Ka meste sondajen, ka meste nada. Agora, dispôs di ki Francisco dja ranja dinheru, nhos odja un koiza li go. Rui Semedo, bu ka ser sensatu. Francisco ta ranja dinheru, ta pidi ses apoiantis, ta finansia sondajen, ki é un monti di dinheru, pamodi el ten un kustu, ka sin? Dispôs Francisco si ta ganha i Francisco ta ben da-s, ten faze kontratu ku kenha ki, ki, ki ta perde? Nau. Nton, kuzê ki PAICV ta fazeba Rui Semedo? Gentis, nhos fla-m un koiza, dixa-m poi lus na Rui Semedo i na algen di PAICV. Si ami éra Rui Semedo, Francisco ta fazia kel ponta, ta fla si, Francisco, para li. Nton, nos di PAICV nu ta rikada un dinheru pa sondajen, PAICV ta risponsabiliza dinheru pa sondajen i ora ki fazedu sondajen nu ta odja kal des kandidatu ki é más forti, nu ta pusta na el, nos tudu djuntu. Agora kuzê ki ta faze kes dos ô tres kandidatu mau skapa ka sa ta ba dadu ninhun spasu la, skapa é di mpd. Ska, gente, skapa é di MPD, skapa é djuntu ku Ulisses. Dizimola. Agora, também, Nuias nka sta também briga kel pamodi di briga kel pamodi nau, e ka keli nau. E também Francisco é diputado di PAICB. Francisco ta fla si, ok, si nhos ta financia, nu ta faze sondagem, ta ben fazedu un aposta, nu ta odja modi ki nu ta faze un kontratu, kuze, na undi ki es ta ba trabadja, na undi ki es ta pudu. Agora, Francisco ki ta djobe dinheru na nos. Pamodi? Francisco gosi li ta entra na live ku mi, e ta abri un konta e ta fla assim, pa tudu algen apoia, é kantu dinheru? É 2 mil dóla, 2 mil kontu, 20 mil dóla, nu sa meste 20 mil dóla pa nu faze sondajen. Tudu algen ta poi dinheru gosi li. Jenti, nhos ta poi ô nhos ka ta poi? Nhos risponden, jentis. Nhos risponden. Nu ta faze es kuza li más grandi inda. Francisco Car... Gente, tudo, tudo alguém que está ali nesse live li. Tudo alguém que está ali nesse live li. Francisco gosta de também fazer um live para modo precisa de, de 20 mil dólares para, no período de uma semana para ter aquele dinheiro para sondagem, para pagar sondagem. Para modo que quer para um alguém de, quer para povo que se está pondo, então povo tem que pagar para ele. Tudo alguém que está põe dinheiro, nós dá dinheiro para riba, assim nós está põe dinheiro. Kel-la é pa es odja pamodi nos nu sta ku Francisco, pamodi ami N ta poi, nu ta poi sin. No, nhos da dedu pa altura azul pa Rui Semedo odja pamodi ka un enprezáriu ki sta ben poi no. Nos tudu nu ta djunta nu ta poi pamodi nos nu ten dinheru. Nu ka ten dinheru txeu ma ami N ta poi un sen, kel otu ta poi mas un sen, kel otu ta poi mil, kel otu ta poi kinhentus, kel otu ta poi kel otu, kel otu ta poi dinheru na, na un dia dinheru ta spludi, ta atinji la di riba. Ka nu ben ku dodisi no pa Francisco é povo. Ano nu sa ku Francisco, ano nu ka sa ku Francisco so ku boka no. Ano nu sa ku Francisco pa construi Cabo Verde. Então nu ta gasta na princípio. Kel é ka nun dinheiro na nos. Ok? Kel é só pa ten conhecimento. Abo como um presidente di PAICV, kuze ku devia fazeba? Bu ta fala assim, não, PAICV ta disponibiliza kel dinheiro pa sondagem. Agora Francisco ta disponibiliza dinheiro? É um vergonha PICV go, kel PICV di Rui Semedo li é um vergonha. Nu kontinua. Nu kontinua, gents. Ami N sa poi lâmpida na algen, ok? Tudu algen ten direitu a es lâmpida li. Nu kontinua, xa N poi nha óklus. Nhos para li pamodi ti sor dja baza-m propi. Xa N abri pamodi tene hit li di dentu. Nu ta na kontinua, gentis. E assinatura de um compromisso também formal onde se fixa, fixa-se que com os resultados da sondagem três candidatos iriam desistir a favor daquele que tiver a maior preferência na sondagem. Poderia existir também, se acharem necessário, um compromisso sobre o que fazer com os desistentes. Que tem compromisso. Com este compromisso entre os quatro candidatos, que compromisso entre quatro candidatos? A vocês eu disse isso, se Francisco ganhar na sondagem, mal que tem entre quatro candidatos. Então, antes de sondagem, se não sabe que Francisco está a ganhar, que ganha lá sondagem que ele que tem gasto dinheiro. Gente, acertam que se certo. Que esse, que esse candidato, bom, a mim tá falou claro, gente, tá falando claro. Escapa, escapa, agora sinceramente, escapa, que, escapa é para corre dele. N ka kre nen mesmu papia di Skapa, pamodi mi N trabadja ku Skapa na P na TACV, Skapa era presidenti administrativu di PA di TACV. Ami N sisti txeu kuzas ki N djenti é lokura, ma N ka kre ben papia na kela, nu dexa kela pa la, pamodi N ka kre ben entra na Skapa. Skapa é un algen ki é pa nu diskarta, ok? Kuzê ki ta kontese? Nton, ka ten nisisidadi di gasta es dinheru, nu ata sigi más pa frenti. Má ta sigi más pa frenti. Dispôs el fla assim, Poderia existir também, Zana, com este compromisso entre os 4 candidatos, tudo ficaria resolvido e iríamos para eleições internas com um único candidato negociado e consensualizado pelas partes que são os atuais pré-candidatos. Gente, gente, que ele xuxereira, pá. Francisco está também live já. Gente, N ta traze Francisco ku kel-li. Nhos, mi nau, poi ka mi ki ta faze pergunta, Francisco ta ben papia ku nhos. Nhos guarda kel-li pa nhos pergunta Francisco di paktu, ka paktu, ku paktu, dispaktu, ku ka kel-li. Ku sondajen, ku é pa la djobe dinheru, kel-li, kel-la, ten ki fazedu pergunta. Nhos obi un koza li. I kuzê ki Rui Semedo fla? Poderia ter, não, que não. Com este, com estes compromissos, Entre os 4 candidatos, tudo ficaria resolvido. Abo ninguém ka forças pa candidata, Rui Semedo. Ninguém ka forças. Es es kandidata pamodi? Es kandidata pa es ben dizisti? Na modi? Kel-li é xuxadera, ka sin? Nu sigi pa frenti li. I kon, kon, Francisco ka ten konprimisu ku kandidatu. Rui Semedo, abo bu ten konprimisu ku Nuias. Kel Francisco Pereira tanben é un di kes ki supostamenti na fin e ta dizisti e ta ben da apoiu a bu kandidatu ki é Nuias. E tanben Skapa tanben, Skapa Lima, ki é se nomi, N ka seba ki, N ka si Spencer Lima, un nomi si ke es ta txomal, ki a el tanben é di kel ekipa di di nhos. Kes 3 kandidatu, Nuias, Skapa, Francisco Pereira é un so ekipa. Es tudu 3 sta kontra Francisco. Djentis, kel-li é xuxadera. Nhos ka, nhos ka atxa ma kel-li é xuxadera? Es kria 3 kandidatu dentu di partidu pa es, pa ben konkore ku Francisco. Ago es ta ben ijiji, es inda ki ta ben ijiji parseria i, ma nhenti, kel-li, poi rapaz. Djentis, kel-li é xuxadera. Nhos odja li, nhos odja un koza li, PICV, Rui Semedo, E kel-li é kes algen di PAICV ki ka krê aseta. PAICV sta en transformason. Isu é tioria du konhisimentu du de Descartes. Descartes, a dialétika. Tudu sta en transformason. É as forsas, é a luta das forsas kontrárias ki nada se perde tanben. Ki é di Lavoisier, nada se perde, tudo se transforma. Ago so ki Descartes bai logo pa ma bo ka sa pensa, logo signifika kunhisimentu, logo kunheser, o pensar, coegito ergo sum. Signifika ki logu pensu eu izistu. Nton kel ki bu sta na el li na ezistensia ka izisti, abo bu sa ta kria na u pensar di di bo, é ka na u pensar total, porque pensar é pensar é absoluto. Agora, cada algen ta pensa kuze ki kre pensa. Pensar é absoluto, é un dádiva ki Deus poi na un ser humano. Pensar é absoluto. Pensar é absoluto. Tudo ser humano tem direito a pensar. É um dever. Nton, ka bu ben ku kel-li nau. Francisco ka ten konprimisu ku ninhun di kes kandidatu la. Pamodi ki kes kandidatu la go ta ben ijiji, 3 kandidatu ta ben ijiji konprimisu, sabendu ki es es planial antis di Francisco konkore pa prizidensia di PAICB? Kel é un kiston. Francisco ten Janira Ofer Amada, Francisco ten Kalikas, Francisco ten. Mo, si N da-u lista di algen ki Francisco tene, Francisco tene algen konpetentis pa transforma Kabu Verdi pa trabadja ku el. Francisco tene, el, el, bu ka ten Sanchez, Francisco tene algen konpetentis ki bu ka ten noson. di ekipa di Francisco y nen inda ka lansadu kel kandidatura total, inda e ka kumesa papia. Francisco ka presiza di Nuias, Francisco ka presiza di, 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 di Francisco Pereira, e ka presiza di Skapa. E ka presiza des. Francisco presiza di remodela PAICV. Nuias dja ser visi-presidenti di Janira, dja ser visi-presidenti di bo, abo bu sa ta luta pa pol presidenti ago gosi li komu povu dja kre Francisco bu kre go ben meti na meiu pa poi Nuia pa fika visi-presidenti, kel-la e ka podi pamodi ten Janira. Abo es ekipa li di Francisco é un ekipa forte. Abo nem Janira inda ka papia. Abo, abo gente sa tudo calado. Gente sa tudo calado. Abo nem Pedro Pires inda ka papia. Pedro Pires foi ka ta papia. Mas dja el papia go. Abo tudo, ka ten kau di bai. Ka ten kau di bai. Nhos ó gósi li, antis di fazedu sondajen, nhos ten ki axinta ku Francisco pa nhos fla-l si, No, nho Francisco, dja nu txiga un konkluzon ki bo é kandidatu ki povu krê. Nton. Nu ta para, nu ta djunta ku bo, nu ta trabadja djuntu. É ka pa oa poi, pa oa exiji no. A independência se impõe, não se negocia, Rui Semedo. Xa-m djobe un koisa li. Nhos para di N djobe un koisa ki es ta manda-m li. Tenpu, senpri ki es ta manda-m. Ma N ka kre ben fika na kel live li ta, ta, ta fika na kel un parti la. Para di gentis. Pamodi, xa-m é kuzê ki mos manda-m, ki e fla e manda-m. Gentis, sobra sondajen, Janira Offer Amada. Nhos odja li, xa-m ben lé di Janira Offer Amada, di Rui Semedo ka da, ka ta da pa tirmina. Di Rui Semedo es ta djobe spasu di rapaz, rapaz ka dizisti. Abo si rapaz, si rapaz faze kontratu ku Francisco Mois, ka dizisti. Es kre sta la. No! Abo kel é, no obi Janira, gentis, xa-m poi di Janira. Ami, ami, ami gosta di xa-m djobe si primeru, pa-m djobe si, si é o mesmu. E manda-m dos, txan é seu mesmu. Ya, é o mesmu. Gentis, nu é li di Janira. Nhos odja li, pa nhos odja nos, nos power, nos mudjer. Janira é mudjer ti kaba. Janira, li, txan fla nhos, Janira é ka mudjer. Janira é un super homem e super mudjer. Ave Maria. N skese. Alô, gente. Alô? Som sa ta sai, gente. Alô, gente. Som sa ta sai. Nhos para ali. Som sa sai. Nhos fã si som sa sai. Som sa sai. Nhos fã si som sa sai. Bom, ta muda di lugar gosi li. Som sa sai. Som sa ta sai. Nhos para li. Som sa ta sai. Nhos fã si som sa sai. Nhos fã si som sa sai. Som sa sai. N pensa son dja bai. Ok, good, good, nu kontinua. Nu é lei di Janira, nu é lei di Janira, gente. Nu é lei di Janira, ó, fela amada. Nu é lei di Janira, ó, fela amada. Nu é lei di Janira, ó, fela amada. Nhos para li. Janira Ofel Amada, nu é odja gente, nu é lê. Nhos odja la sobre as sondagem. Janira pô-la 38 minuto. Janira pô-la 38 minuto, nhos para li. Rui Semedo poi di sel uh, duas hora. Gosi li, sabe, un hora e tal. Janira dja poi di sel a 28 minutu. Gosi li ki Janira pol. Nu el lê fresku, gentis. Notísia no obidu. Voz di povu ta spludi gosi li. Sondajen sobra sondajen. Nu en obi. Xa-m poi nha kuza li si mi nu en papia. Xa-m ben lê di Janira ó fel amadu, ok? Xa-m ben lê di Janira ó fel amadu. Nhos para li, un pa un muda di puzison di koisa. Pa, pa oji, oji tilifoni ka ta bai, nu ei. Sobre as sondagens. A propósito das eleições para presidente do PAICV e daquilo que veio a público, eu entendi que a proposta de realização de uma sondagem tem, de uma sondagem tem como objetivo a recolha de dados científicos. Quer dizer que inflava com nós? Nhos ta lenbra di kel minina ki sta na live ki fla si é minha kolega di Rui Semedo? Kel minina ki sta na live, ami N ka papia nhos kuza di sientifiku? Ami N ka falaba nhos onti ki e sa ta konporta mo na mitolojia? Abo kes ki djentis li sa ta papia, akel ki N papia. Djentis, nhos obi un kuza li, verdadi ka ten dos, verdadi ten un. Verdadi ka ten dos, ka ten tres, ten un verdadi. Verdadi ka ten. Ka ten propriedadi, e se inpõe, a verdade se impõe. Janira fla, a propósito das eleições para presidente do PAICV e daquilo que veio a público, eu entendi que a proposta da realização de uma sondagem tem como objetivo, como objetivo a recolha de dados científicos e objetivos. Quer dizer, ka ta fadja, é científico e objetivo, que permitem analisar qual dos candidatos estará em melhor condições de garantir o melhor resultado frente ao nosso principal adversário que é o MPD. N ka flaba nhos? Gentis, N ka flaba nhos? Kuzê ki N flaba nhos na inísiu di live? Gentis, xa N fla nhos un kuza li. Prugrama di Voz di Poivu, di Povu, kel-li pa es invistiba dinheru a sériu nes prugrama li. Ami N ka fla nhos pamodi nos foku. Ami N sa konduzi un povu, nu sa bai djuntu. Nos foku é Kabu Verdi. Ami N ka flaba nhos kel-li. Anon nos foku é ka prizidenti PICB, nos foku é a Kabu Verdi. Sondajen é pa Kabu Verdi, é ka pa prizidenti di PICB, é a Kabu Verdi. Kenha ki ta ganha Ulisses Correia Silva? Nhos ba ta odja. E garantir o melhor resultado frente ao nosso principal adversário, que é o MPD. Entendi que essa sondagem deverá ser na população votante em geral, cabo-verdianos e não apenas os militantes do PAICV. Agora não é hoje, digo. Sondagem é li que sta problema de Rui Semedo. Xa-m poi kuze ki Janira ka papia-l assim la. Nha, N ta spera ki Janira ta odja es live li. I Janira pô-l na momentu ki N sta dentu di live. Gentis, é tudu konektadu spiritual. Ami N ka papia ku Janira, nunka nu papia pa tilifoni. Sô pa nhos tene noson. Ma verdadi é un sô. Es krê faze un sondajen dentru di PAICV ô un sondajen a Kabu Verdi. Kuzê ki Rui Semedo sabia? Abo ku ta piska tu, atun, tubaron, sera, é na pisina ô na lagoa ô na meiu mar? Abo ta piska atun na lagoa? Atun ta ba lagoa? Atun ta ba pisina? É brinkadera ki Rui Semedo sta nel. Sondajen ka pode ser pa militantis. Abo sondajen si ileison é fetu pa guvernason di Kabu Verdi sondajen ten ki fazedu fora di PAICV. Ano nu ka sa ta pensa na lagoa, nu sa ta pensa na mar. Óndia di mar, korenti di mar, ventu, di tudu situason, barku ten ki sta priparadu, kuartel, bon tripulanti, bon tudu na barku pa barku pode kruza osianu pa na pega tubarun. Agora, kuzê ki Janira fla li sin, xa N torna ripiti nhos, pa nhos intende ben kuzê ki fla li sin. E entendi ki essa sondagem deverá ser na populason vontante em geral. É na populason votante em geral, porque é populason ki ta vota. Abo ta fai sondagem entre PICV e populason ki ta vota? Abo kela ka ta dobra. Ago go, abo ta, abo ta faze armason pa pisca atum, ago bu ta faze armason pa lagoa. Bu ta poi uma anzol na lagoa, ka ten a peixe. Pa kume uma, é ka, é ka ta propi. Nton, bo armason di atum, bu ten ki fazel ou di, di tubaron, ki é long, kes long line fishmen, you know, ó kes ta piska kes peska longu di meiu di mar, ten ki ten kel redi, kel, kel, ora ku poi redi ker dizer kadeias di anzol na linha ku ta lansa oji, bu ta npanhal manhan. Bu ta faze-l na meiu di mar. Pamodi é tubaron, é la ku sa pega. Rui Semedo sa ta pensa na faze. Kel é un pergunta ki N ta dexa. Rui Semedo kre faze un sondaji dentu di PICV? Na modi? Abo sondaji, abo nu ka meste. Abo prizidenti di PICV. É, objetivu é ka prizidenti di PICV. Objetivu é ganha Ulisses Correia Silva, MPD. Gentis, aserta un sa eradu. E Janira tanbe sa sertu. Nu kontinua. Gentis, nhos da dedu pa altura, nhos kolabora. Dispos, e entendi ki essa sondagem deverá ser na populason votante em geral. Janira kre poi povu puder na mon. Janira kre traze povu puder pa pertu di povu. Janira kre traze povu liberdadi. Purke abo ki ta vota é povu. Pamodi ki bu ta poi povu, bu ta sklui povu? Abo se povu ki ta vota, bu ta faze sondagem pa bu sklui povu? Pamodi? Rui Semedo, bu ten ki ten muitu kuidadu. Bu ten ki ten muitu kuidadu. Nu kontinua. Rui Semedo nau, kel ekipa, xa N ka papia pa ka fladu ma N sa ta atakal, ok? Nu bai. E entendi também, entendi que essa sondagem deverá ser na população votante, votante em geral, cabo-verdianos e cabo-verdianos e não apenas militantes do PAICV. Militante di PAICV é 34 mil aproximadamente. Populason di Cabo Verde é kantu mil? É kuazi 500 mil. Kel ki sta na diáspora xa poi 1.5 milhon. Nton nu ta faze un sondajen di kantu algen ki ta vota. Xa poi pelu menus un 300 mil algen ta vota. Ta fazedu sondajen na 300 mil algen, é ka na 33 mil algen. Kel-li é un loucura, ka sin? Nhos ka sa ntende? Ok, nu kontinua. E, e entendi que essa sondagem deverá ser na população votante em geral, sem excluir a população, kel-li ki N kre fla, sem excluir cabo-verdianos e não apenas militantes do PSB, para referir quem melhor poderá garantir a vitória contra o MPD. Entendi também que por esta via se estaria a poupar os militantes de ambientes desnecessário e crispação e ao mesmo tempo a preservar o PICV de um desgastante de um desgaste inconveniente. Inconveniente, inconveniente, yeah, inconveniente. Ami nka flaba nhos kela, bu ka tinha, bu ka tinha ki ben paga sondagem pa dispos pa ben faze kontratu, pa ben fika na gera di atritu, di konpromisu ki foi fetu, kela é na sondagem. Abo bu ta skodje un kandidatu, kel kandidatu ka ten nada a ver ku kenha ki kenha ki perde. Sondajen é jeral di povu di Kabu Verdi, ta fazedu kel sondajen, ta odjadu kenha ki ta ganha, ta apoiadu el. Agora, é kenha ki ganha ki ta faze se ekipa. Agora, modi ki Rui Semedo go kre ben poi algen dentru di ekipa di Francisco? El é sa ben injiji si ael se mandatu dja termina. Luís Semedo Luís Semedo bo ka atxa pamodi abo kel abo ki dia ku ta ba bu ta toma banhu na mar bu ta fika na bu ta fika na tera ta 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 na tera bu ta nada abo ora ku ora ku sta dentu di mar é pa bu nada pa bu murgudja sinon bu ka ta safa agora abo na tera ku bu sta ta ba nada bu sta murgudja bu ka meste faze kela pamodi ka ten bu sta fora di agu Abo nada na agu, ka ten ningen ki ta nada na tera. Abo si abo dja pirdi bu mandatu. Si bu mandatu dja tirmina, agora abo kuze ki bu sa ta spera? Bu mandatu sta li na fin. E ta tirmina ja li, dja sta di li 2, 4, 5, 6 semana bu mandatu dja kaba. Un 5, 6 semana bu mandatu dja kaba. I abo ora ki bu mandatu kaba, bu ka ten ninhun puder. Pamodi ten statutu di partidu, abo ka ten puder di bu di bu ben poi Francisco ben sina un konprimisu na fin di mandatu. Imo Obama, Obama dja pirdi ka? Trump ganha. Obama gosta poi Trump pa Trump sinaba? Ala Biden dja pirdi ka sin? Trump dja ben dja sina tudu di imigrason. I ago i Biden sa ta briga ku Trump. No, bu ka debe manda imigranti, kila kila. No, abo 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 ora ku sta Fora di prizidenti, bo i ka prizidenti, bo bu ka ten kel puder la. Bu sa ta odja? Abo bu kre ben poi kel prizidenti un kondison di futuru. Abo keli ka ta funsiona. Abo na Merka, prizidenti di Biden ta ben poi Trump un kondison di futuru? Nau. Ten konstituison, ten lei, ten konprimisus ki é legal, di lejislativa, di lei, di konstituison di Amérika, ki ningen ka pode sta sima di konstituison. Tudu ki Trump sta faze sta dentu di lei. Trump sta dentu di konstituison. Pamodi si el ka sta dentu di konstituison, el ka sta fazeba kila. Nton, Francisco El sa ta ba kandidata. Abo Francisco é ka bo ki ta ben poi Francisco un konpromisu ki Francisco ka tene. É ka sta na se ajenda. Nu para la, ok? Nu para la sina, nu torna ben oji li. Djentis, dja N fla nhos ki. Por, e, e, não queremos, e, e, assim, entendi também por, e, quer dizer, entendi que essa sondagem deverá ser na população votante em geral, cabo-verdianos e não apenas militantes do PICB, para referir quem melhor poderá garantir a vitória contra a MPD. Entendi também que por, essa, por esta via se estaria a poupar os militantes de um ambiente desnecessário de crispação e, ao mesmo tempo, a preservar o PICV de um desgate inconveniente. Muito bom. Um candidato, Francisco Carvalho. Ok? Pamodi el, tudo algen sabe ma Francisco Carvalho é más, sta más a frente di kes moku. Dispôs, não queremos ganhar as eleições de 2026? Janira dexa es pergunta li. Kaba N ta ben papia ku Janira un kuza li na fin. N ta da Janira dos pozada na menti, el ta fla, Mos, mo voz di povu ka ten razon mé. Janira fla, Não queremos ganhar as eleições de 2026? Kel é un pergunta ki Janira dexa. Abo si PAICV, si Rui Semedo kre ganha eleison é ku presidenti di São Filipe? É ku Francisco Pereira? É ku SCAP? Es sta na brinkadera, ka? É ku un presidenti di menus 15 mil algen? É ku un prizidenti ki tevi só 8.005 votu ô kuzê na São Filipe? Bu sta na brinkadera, ka sin? E Ulisses Correia fla ki Ulisses Correia fla ki vamos tomar Praia custe que custar, porque Praia é um quarto de voto de Cabo Verde, só Praia. E Francisco tene Câmara de Cidade Velha, Francisco tene Câmara de São Domingos, Francisco tene Câmara de Órgãos, Francisco tene Câmara de, de, de Santa Catarina, Francisco tene Câmara de Tarrafal. Kel é só na ilha de Santiago. E e tene um metade de Santa Cruz. Pamodi maioria, metade não, fala de 75% de militantes de Santa Cruz tudo é Francisco. Agora, bom, Ilha de Santiago, Ilha de Santiago é, é, é dois quartos de votantes de, de, de eleição na Cabo Verde. Dois quartos significa 20, 50% de votante de praia. E de praia não, de Ilha de Santiago. Pamodi tem mais alguém recenseado, é mais populoso. A bolsa na brincadeira. São Vicente, São Francisco, Djenti Son Visenti, kel algen di Son Visenti ki txoma-m. El fla, Djenti Son Visenti sta so ta, so ta ku ansiedadi pa Francisco txiga la. Na Sal tanben, Ave Maria! Bo Vista, djenti sta tudu ku grandi odju Francisco. Djenti, el djenti, Son Francisco ba papia na mai, el é pa ba poi la algen la bixi rotxa pa pode resebe tudu algen. Pamodi Francisco ten, el ta kontajia. Tudu algen, ti algen di mpd ta ba spreta pa obi-l pamodi Francisco é un dádiva di Deus. É li ki pulítiku ka sa ntende. Abo bu ka pode briga ku Deus. Bu ka pode briga ku vontadi di Deus. Kel-la é inposível. Francisco é kel ómi ki sa ta ben labanta Kabu Verdi di es kaxon ki es poi Kabu Verdi nel. Agora nu kontinua kel leitura di Janira, ok? Nu kontinua. Janira, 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 I love Janira so much, ok guys? Não queremos ganhar as eleições de 2026? Por outro lado, não entendi que isso seria condição para a desistência de ninguém, nem de nenhum candidato. A mim que papi conhece que Amigos é que me fanhos. Rui Semedo escreve pamodi que esse candidato desiste. Desiste ku perde na sondaji é dos kuza diferenti ami nka papia nhos keli ami keli nen nka leba no keli sai kuazi gosi li Janira skrebe kel ki mi nsa ta fla nhos li ami nka fla nhos keli nka fla nhos ki disisti é un algen ki ta bai gosi li ta fla Francisco nsa disisti pa n dau nha apoiu pamodi dja n odja ki bo é un omi ki sa ta ben transforma Cabo Verde keli el é ka disisti el é ta fazi parseria ku Francisco pa el apoia Francisco sen sondaji sen nada ker dizer el ka ta kandidata mas el ta disisti komu un kandidatu ma el ta ser un apoianti di Francisco keli sin keli ta txomadu kamaradajen keli ta txomadu ekipa agora pa bu ben flan ki algen ta disisti Abo ningen li na sondajen ka ten disisti. Abo si sondajen mostra ma bo algen ta ganha ku 80 pur sentu, abo bu sta ku 15 pur sentu bu ta torna konkorda? A non ser si bu si bu ta ama pirdi. Si bu ta arma pirdi, si abo é dodu na pirdi, ma é un lokura, ka sin? Pa bo sabe ma bu tene 15 pur sentu, kel otu tene tene 90, 85 pur sentu, abo sa konkorda? Abo kela, abo kela yo sta perdido. Abo antes eu saí de cá. É moda, por exemplo, bu ta panha, bu ta panha, por exemplo, Barcelona pa ba juga ku time de Santana de Mai. Abo, abo próprio jogador de Santana que ta juga. Ou com Santa Cruz. Abo, abo ta panha time de Santa Cruz pa juga na Bernabéu ku, ku, ó, ó, ku Real Madrid. Gente, rapaz propi ka ta juga propi. Rapaz propi ka ta nem coragem entre campo, pamodi e, e, e ta ba sem zero. Você tá hoje é um problema grave. Não é tão hoje. Depois a Miras faz assim. Por outro lado, não entendi que isso seria condição, condição para a desistência de ninguém, nem de nenhum candidato. Isso porque, nos termos do estatuto do partido, qualquer militante, nas condições estatu, estatutaria, estatutarialmente prevista, pode se candidatar. Quer dizer, é assim, qualquer alguém, na condições de estatuto prevista de, de PAICV, pode se candidatar e, nesse caso, ninguém tem o direito e o poder de o impedir. Kuzê ki N fla nhos? Kes algen ki ba kandidata, es bai pamodi es kre, é pamodi es levadu. Mo kazu di visi-prizidenti, é pamodi tene kel apoiu la, pamodi el é visi-prizidenti. Si Nunes é ki éra visi-prizidenti, gentis, é ka staba la. Pamodi sta na rostu di tudu algen. Si Nunes é ki éra visi-prizidenti, é ka staba la nau. É ridikulu. Pamodi ki prizidenti Kanbra di Mai ka bai? Txeu-me nau. Pamodi ki prizidenti Santa Krus ka bai? Sueku dja ten kuazi 20, más di 20 anu na Kanbra di, na Kanbra di, txeu-me, Sueku ten uns 15 anu pa la, ô más. Sueku ten más di 15 anu na Kanbra di Santa Krus. Ó, txeu poi 15 anu, ka, N ka se kantu anu, N ka ta, N ka kre ben da, da, mas Sueku ten más di 3 mandatu, más di 12 anu na Kanbra di Santa Krus. Nu bai. Miguel Ro, Miguel Rosa ben. E kel di e presidente, ki mas presidente mas e, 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 xan odja, kes outro tudo é novo. Ya, yeah, presidente PICV era dos câmara que PICV tinha, era câmara de câmara de de Mosteiro, cá? Câmara de Mosteiro e, e tem câmara, câmara de Mosteiro Não, é só, é, é só sueco, acho eu, que tem mais ano. Sueco gosta de ter mais ano. Então, pamodi que sueco, já foi, já acabei, pamodi que sueco acaba concorre? Sueco ka concorre, mas é ka conchedo. Nhos obi li. Sueco é presidente de Câmara de Santa Cruz, ka tem ninguém que tá ganhando dentro de Santa Cruz. Mas fala, fala para concorre para presidente PICV. É ka konxedu. Mos ganha-l dentu di koiza di PAICV ki es faze ultimus tenpu li ki es da Izaías di Son Dumingus. Ki kela N ka sabe si sa sertu o ka sa sertu. Suéka ten 3 mandatu, sin, 3 mandatu é 12 anu. Nton nhos odja un kuza li, nhos odja un kuza li muitu inpurtanti. Pamodi ki sueku ka ba konkore pa prizidenti di kanbra di prizidenti di PAICV? É pamodi é ka visi-prizidenti. Nunhun prizidenti di kanbra ka ta ba konkore si Nuias uza puder di visi-prizidenti. Pamodi visi-prizidenti ku prizidenti é si. Visi-prizidenti é un prizidenti. El ta substitui prizidenti. Nton, kuzê ki ta faze-l? El é tra, é tra vantajen di regalias ki el ten komu un visi-prizidenti pa el ser prizidenti. Má un prizidenti di kanbra pa ben konkore é kuazi inposível. I Francisco, kel-li é se sugundu mandatu. Francisco el ten un mandatu na kanbra munisipal di Praia, di kapital. Agó nhos obi kuzê ki Janira tirmina kel, pa nu pode tirmina live, sô pa nhos pode odja es asuntu li. E, por outro lado, para um pouco. Por outro lado, não entendi que isso seria condições para a desistência de ninguém, nem de nenhum candidato. Isso porque, nos termos do estatuto do partido, qualquer militante pode se candidatar desde que está prevista dentro de condições de estatuto. E E, e nesse caso, ninguém tem o direito e o poder de o impedir. E alguém entendeu de forma diferente, Janira. Janira, ti cego ta entende bom aquele bu ta obi. Nta lê cego ta obi, ta fala assim, de facto, Janira tem razão. Kuzê ki N kre fla nhos un koisa di si? I dia após dia, i kel kandidatura di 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 kandidatus oponentis a Francisco Carvalho, es sa ta kai na rial. Purki dja es kumesa, e ba Son e e Nuias ba Son Visenti foi un dizastri. E ka tivi algen. Pamodi algen di Son Visenti fla sin, Por enkuantu nu ka obi Francisco, nu ka ta da nun opinion. E ba Santu Anton tanben e ka tive, nhos ka oia foto, nhos ka odja nada, ka podu na ka podu na Facebook. E ba Sal, na Sal ningen ka dal palma nen pa grita viva PAICV. E papia tudu algen rostu runhu, xatiadu ku el. E ba Bovista, kredu, Bovista inda foi pior. Pamodi Bovista ningen ka kre no, es ka konxe-l, es ka konxe-l. Dja es kumesa ben na rial. Abo kandidatura di Nuias é melhor koisa ki Nuias deveria fazeba é disisti e juntaba a es movimento Francisco Carvalho pa faze com ki paicv ganha kualifikada pa paicv sai mas forte porque mundo kre Francisco E militantis di paicv dja el ba el dja el ba São Vicente foi frakasu e ba Santo Antão foi frakasu e ba e ba e Sal kel é um dizastri ki foi pamodi pa kel ki N odja kel la ningen gentis ningen tudu algen xatiadu kel kumesa ta dividi partidu e ba Bovista nen ka pudu na Bovista kredu Bovista ningen ka krel ago nhos imajina li abo algen di Maio ka konxe Nuias Nuias ke nunka ba mai Ami nunka nwe Nuias na mai Ami nunka nwe foto di Nuias na mai Nuias nunka konxi mai Abo la di Fogo abo po mai Bu ten ki sai di di Fogo po ben praia di praia po ben mai ma ka ten barku ka ten avion abo ka ta podi bai asin faxi nau Nton na mai e ten zeru algen I kaba nos di mai Nhu not ki nhu not é família di tudu algen di mai N ka sabe N poi nha família en kauza nau pamodi nhu not é un mininu di mai El ku ganha tudu algen di mai é di nhu not di PAICV militanti N sa falau di PAICV militanti N ka sa falau di povu nau N sa falau di militanti Tudu militanti di mai Francisco Nton ago nu ben odja di go Nu ya sta papia na Sidadi Velha. Nu sta papia na São Domingos, nu sta papia na Orgas, nu sta papia na Santa Catarina, nu sta papia na, na, na Tarrafal. Nu es, N kre pa bo odja live, pa bo, pa bo obi-m kuzê ki N sta papia ku bo. Nu sta ta papia na, na Praia Santa Maria. Bo, es ka ta da-u ku pedra, es ka ta da-u ku garafa, es ka ta nada, ma é un vergonha pamodi na praia bu ka ten spasu, ningen Militantis di PAICV na Praia é kel un grupinhu ki sa ta apoia-u ki ta ba obi nhos, ta fika nhos ku nhos. I pur isu ki N sa ta da-u un konsedju. Kel é konsedju pa Nuias. Nuias, nunka se faz uma kaza nova en sima di uma kaza velha. Poi kel-li na bu kabesa. I tanben ten un, kel-li é bíbliku gó. Ramo que não produz fruto será cortada e lançada ao fogo do inferno. Bu intende kuzê ki N fla-u? É ka kiston pamodi bu ta botadu na fogu di infernu, nau, é ka kel-li. N sta fala-u el di akordu Bíblia pâpia. Kuzê ki bu debe fazeba? Francisco, E sa ta ben da un transformason. Algen tene dúvida si tene Alex? Pa. E kel é mas otu mensaji ki entra gosi li. En vez di sta live, si sa ta manda mensaji, entra mi afronta ku algen. Mi sa afrontadu, gentis. Nhos para di nodja kuze ki mensaji ben li, pamodi kel é mensaji brutu ki es mandan gosi li. Xama e kuze ki es pode. Algen tene dúvida? Alex tene dúvida si tene Alex tene dúvida si tene Alex Rina ta torna ripiti Excelente live Ok nhos odja li nhos obi un koisa li muito importante e. Es manda un koisa gosi ma Francisco sta ta ben live ku mi já. Eli, Francisco é porta-voz di voz di povu. Francisco ta skodje nhos li na voz di povu. Bu sabe pamodi? Pamodi Francisco ta kumesa di baxu pa riba, non di riba pa baxu. É li ki Francisco ten power. E kria na praia. Exa Araújo, Exa Araújo, ele, Exa Araújo. E, e ba studa na praia. Ka é un kuza di no, e ba studa na praia. Ami N sta na liseu. Sabe ki nós é quase a mesma idade. Mi ku Nuias. É ka, es ka leba txeu idade não. Mi menino di praia. Ami quando ta fala mi menino di praia, pô, nha mãe ku nha pai tem casa na praia. N ba praia ku 13 anu, ku 12 anu, 12 anu, 13 anu. Nton N rizidi na praia te 30 i tal anu N sai di praia. Ka nu é un pa pikinino. Mi N konxedu na praia más di ki un kerker ke N konxedu na praia más di ki Nuias, más di ki moku des. Nton, abo bu sabe, abo bu konxe-m na praia, abo bu konxe-m na praia, abo bu konxe Alex. Nton, kuzê ki N kre fla nhos un kuza mutu inportanti. Kandidatura di Nuias sta na txon. Kandidatura di Nuias ka ten perna di bai. Milhor koiza ki Nuias debe faze é reia, é da juelhu na txon, fala ku Deus, pa Deus da-u orientason pa bu pode konke bu sabe modi ki bu ta entra nes ekipa di Francisco. Purke es bu kandidatura ka ten kau di bai. E ka ten kau di bai. Francisco nem inda ka papia. Algen na São Vicente sa dodu ta spera pa si Santo Anton, São Nicolau, doutor, xa-m fla-m, xa-m fla nhos un kuza, doutor txoma-m, el fla-m, Alex, nu sta xintadu ta spera pa Francisco ben. Pamodi es tene gana, povu sta ku sedi di Francisco. Nen ka so militanti nau, povu sta ku Algen ki nunka oia Francisco pamodi ami N ka sabe mo ki es ta resebe Francisco. Pamodi Francisco é kel omi é un Cabral ki nase. Kel tudu koiza ki ki sa ta kriadu li é tudu pamodi Francisco. É ka pamodi PICB. Agora Janira, xan da Janira kel pozada. Janira, gentis, nhos prepara da Janira kel pozada li. N sa ben da Janira un bon pouzada pa el intende un koiza li. Gentis, Pa ningen ka briga, voz di povu ta da ku po du, ta da ku po duru. Tudu algen sa ta pripara pa oia po ki nsen da Janira kel. Nhos pripara po pa da Janira kel. Nhos da dedu pa altura pa da Janira ku po. N ta da Janira ku po gosi li ben dadu. Ben dadu. Nhos obi li. Janira Ofe na Mara skrevi li si li. Ma keli nhos ka ntende. Não queremos ganhar as eleições de 2026. E faze un pergunta. Xan da Janira ku Poli. Janira, Janira, bu kre toma pozada? Xan da Janira ku Poli. Nhos odja li. Janira, povu, povu sa ku Francisco. Povu ka sa ku PICV. Janira, kel-li go, kel-li é ka pó nau, kel-li é brasu ki N da-u. Povu di Kabu Verdi ka sta ku PICV. Povo sta ku Francisco. Janira, Janira. Agora, dentro de PICV, kel um grupinho ka kre, ka kre pa Francisco sta ku povo. A nós é Francisco. Povo é Francisco, povo é ka PICV. Agora, se PICV ka tene Francisco, evidente que PICV ka tene povo. É um barimesa que Ulisses ta da nhos. Pamodi ningen ka sa ba vota na ninhun kandidatu pamodi povu skodje Francisco. Agora, PICV ta da povu kosta? Kel-li ki é pozada ki N sa da-u, Janira. Janira, kel-li go poi kel-li na bu kabesa. El-li, si PICV da povu kosta, PICV ta ba ntudjadu nun bes. Si PICV da povu kosta, Ma PICV ka sta na pon, PICV tudu algen dja sabe pamodi nu sta ku Francisco, asin tudu militanti sta ku Francisco. Francisco ka ten koba igual, nu é igual. Nunes ka ta, e ka ta txiga Holanda, pa na Holanda e ka ta resebedu, na Fransa e ka ta resebedu, na Portugal e ka ta resebedu, na Europa interu e ka ta resebedu, e ka sta ba Itália, e ka sta ba kes lugar, e ka ta resebedu, e ka konxedu. É ka konxedu komu primeiro ministro, komu futuro primeiro ministro. É ka konxedu, é ka konxedu. Agora, é ta bai igual na Brockton, ki ten txeu algen di Fogo, pamodi la é un komunidadi di Fogo, la é pode ten txeu algen si, dentu di Brockton. Ma se bai na Nova York, kriolu, kriolu di Fogo ten poku la. La ten mas é São Vicente, Santiago, otu ilha, São Nicolau. Nton, nhos obi kuzê ki N sta pa pensa, fala nhos faktus real. Francisco Carvalho ta txiga dentu di Brockton. Francisco sta ta ben Merka tanbe. Nha sabe kel-li ka, ma N ka sabe N traze notísia inda nau. Francisco já já, e ten ki ben Merka, nu ten ki manda buska Francisco. Francisco ka pode fika sa dentu Cabo Verde nau, Francisco, Francisco é di nos tudu. Kel-li é pa militantis di PAICV sabe na Cabo Verde. Francisco ka pode fika so na Cabo Verde, nu ten ki traze Francisco pa Merka tanbe otu bes. Pamodi es kandidatura li, Francisco ten ki ba Holanda, Francisco ten ki ba Fransa, Francisco ten ki ba Portugal, Francisco ten ki ba Itália, Francisco ten ki ba Luxemburgo, Francisco ten ki ba Espanha, Francisco ten ki ba Merka, Francisco ten ki ba en tudu lugar, pamodi Francisco é salvason di povu di Kabu Verdi. Anhos ka ntende kel-li? Agora, dia ki Nuias i ses ekipa intende ki es ka ten kódi bai. É uma dirota ki es ta toma, ki es ka tene sentidu. Mas N ta kridita ki antis e toma dirota, e ta konsiensializa pamodi e pode fazedu di bididó. Pamodi nhos oia, Abraon da dizaparese. Gosi li el torna kumesa parse pa el ben ser inbaixador di Kabu Verdi na Purtugal. N ta spera ki Zé Maria Neves ka ta ben dexa. Não, xa ka ben papia di Abraon pamodi Abraon, abo bu sta na fin di karera pamodi kel algen ki bu txoma di más kuruptu algen di Kabu Verdi, ki é Francisco Carvalho, na fin bu ta ben odja, bu ta ben odja kuzê kuzê ku papia. E ka ta leba-u tribunal no, e ka di tribunal no. Pamodi bo tribunal ka ta faze-u nada, ka sin? Ma Francisco ta ben toma primeiro ministro di Cabo Verde. N ta odja na undi ki nhu ta kamba. Ken ki brinka ku Francisco brinka ku lumi. Ken ki brinka ku Francisco Rui Semedo, bu ta sai di mapa di PXCV pa sempri si bu kontinua na kes loucura. Akredita. Bu guenta PXCV 4 anu la. Nada nu ka oia na PSV ma bu fika la ka sin? Ma si bu ben brinka ku Francisco Carvalho N ka sa ta odjau pamodi nen partilhera bu ka ta podu pa tudu algen ta skese di bo. Koiza mas tristi ki ten na un ser umanu, xa N termina video ku kel Djentis, ami gosi li Djentis N kre papia ku nhos un kuza li Eli Djentis N kre papia ku nhos un koiza li muitu inpurtanti. Gentis, N kre papia ku nhos kel-li mutu inpurtanti. Nhos diskulpa-m, N ka sta nbaxa ningen. Ma sta na ténpu inda. Ami gósi li, N ta móre, nha nómi ta fika na stória di Kabu Verdi. Ami N ka primeru-ministru, mi nunka N foi prizidenti, ami nunka N foi diputadu, ami nunka N foi veriador, ami nunka N foi prizidenti di kanbra. Ma ami N foi un algen disgrasiadu na nha família, N faze txeu mal, ma nha vida muda. Nton, N ten gósi li, N ta vive na un mundu di rialidadi ki ami N ta ntrega tudu pa nha povu. Gósi li Alex ta móre, ta txoradu más di ki un ministru si móre. Nha se pamodi? Nha se pamodi kel-li? Pamodi N ta dexa legacy. Kel-li N sa ta da un izénplu pa txeu algen ki ka gosta di mi. Francisco, si kontise un kuza ku Francisco, tudu nos nu ta txora. Ami N ta mora gósi li, Francisco ta txora. El ta fika, é un perda. Bu sabe pamodi? N sta na tribunal, N ka pode ba Kabu Verdi. Pô si N txiga Kabu Verdi gósi li, maior dizeju ki ten es ta pega-m na aeroportu, nha, é kapás ti di es mata-m. Xa-m fla nhos asi. Mas, nho nhos pode ba Kabu Verdi. N ta sakrifika pa nha povu ten liberdadi di ki pa N sa pasa féria, ba kume agu. Ami éra dodu, ami nha vida muda. Agó kuzê ki N krê fla Rui Semedo li? Si bu kontinua na kes lokura, bu ta móre ku tudu kuza di bo, tudu algen ta skise-u. Pamodi bu ka ten legacy, bu ka sta ser onéstu. I José Maria Neves tanbê, o mesma situason. N ka sa ta odja José Maria Neves pa prizidénsia na na 2027. Nhos sabe kel-li? Ma kel-li é un otu maré. José Maria Neves, si bu ka kudadu, mi N sa fla bo, mi N ta odja futuru. Abo kes tudu live li ki N ta faze, anho nhos pensa nha live é di batuku? Anho nhos pensa nha live é di kes ativista ki ta sa ta papia ô ta sa ta faze intrivista? Nau! Abo ti nen nhos ka ntende, nhos ka persebe ki kel live li é live di spiritu pa labanta povu? Anho ti nen nhos ka odja. Ago nhos fla-m, ami é koitadu. Nhos sabe pamodi N sa apoia Francisco? Pamodi el é úniku. Ka ten otu. Ka ten otu algen pa nu skodje ki ka Francisco. I tanbê, fladu un algen faze live ta koba-m, ta insulta-m pamodi N da dinheru, pamodi kel-li, pamodi kel-la. Djentis, nhos obi un kuza li, ka nu liga boia. Ami N ka ten ténpu perde ténpu ku doidu ku doidas pamodi ami éra dodu un bês ami nha vida éra dodu gósi nha vida dja ben kaminhu es ka sa seta-m ok prontu nhos fika nhos ku nhos pur isu ki N sa ta dexa nhos tanbê es mensajen li tudu algen ki N blokia oji na meiu di live li N blokia dos algen N blokia dos algen é ka pamodi N ten raiba di es nau. Gentis, tudu algen ki N blokia, ami N ka kóntra es nau. Sô ki N ka krê-s na es mumentu li pamodi N ka krê distrai. Si abo bu ta pensa ki abo é dimokrata ku bu pájina pa algen sa koba-u, algen sa insulta-u, pamodi abo ningen ka sa insulta-u na bu pájina. Abo bu ka ta faze live, abo bu ka ta aguenta preson, abo bu ka se tilifoni di meu, mó ki ta sta ta. Ami na sonu N ta txoma-u, N ta labanta. Nhos obi, algen ta txoma-m di Europa ô di Kabu Verdi, ami N ta sa ta durmi 3 óra, 4 óra di madrugada, N ta tene tilifoni, N ta torna, ma ami Deus da-m un koisa, N ta torna poi tilifoni, N ta torna durmi, i kantu ta trabadju logu sedu palmanhan, 5 óra palmanhan, N ten ki labanta. Nhos sa ta odja un sentidu? É un trabadju ki nhos ka ten noson. Ten algen ki sa ta fla pamodi Alex ka ten nada faze, Alex ka ta trabadja, ami é xulu, ami é kel-li. Nhos obi, N ka ta responde ningen. N ka ta responde ningen. N ta ntende ki nos povu, pulítiku mata nos povu. Kes algen ki sa faze lives kóntra mi, É pamodi es sta duenti. Kulpadu é pulítiku ki ka instrui-s. Ami N ta fla pa militantis ki ta, militantis é algen ki ta apoia Francisco Carvalho, disimola ka bu diskuti ku ningen. Si es faze live kontra bo, ka bu risponde, ka bu briga, blokia-l, bu ka ta odja-l mas. Txeu algen ki éra nha amigu, ki nu ta papiá txeu, sta blokiadu. Nhos sabe pamodi? E ka ta faze falta nes kanpanha. Ami, N ta poi Kabu Verdi frenti di amizadi di un kalker algen. Pamodi Kabu Verdi é un nason. Kabu Verdi é nos fidju ki sta na stranjeru. Ami, bu amizadi ka sa ta leba-m ninhun lugar. So pa nu konta partis. So pa nu fika na liviandadi, nu ta fla, N ka ten tenpu. Bu sa ta ben koba-m pamodi ami Francisco Boi Nunes? Bu sa disrispeta-m, bu ta txoma-m di xulu, bu ta fla-m pa N ba kuza nha mai, bu ta txoma-m di drogadu, bu ta txoma-m di dodu, pa N prisiza di dotor. Ago, kuzê ki kel algen li sta faze na nha pájina? N ta tra-u. Ma mi N ka kóntra es. Ami é Francisco. É sô kel-li ki N krê fla nhos. Tudu nhos ta apoia Francisco. Óras ki nhos odja un kuza ki ta irita nhos, si ta irita-u, ka bu fika ku el. Pega u bota. Xa-m kel-li é di mentor. Kel-li é nha mentor. Fala ku mi. Abo. Nos menti, ningen ka ta faze-u doda nen frustra. É bo ki ta da-l xansi pa el doda-u. É bo ki ta da-l xansi pa el irita-u. É bo ki ta da-l xansi pa el tra-u di sériu. Pamodi bo, bu pode ka kontrola-l, má bu ta kontrola bu pesoa. Agóra N krê dexa nhos li kel mensajen li. Si bai un algen ki bati na bu porta ku 10 saku di lixu pa el ba da-u pa bu poi dentu di bu kaza, bu ta abri-l porta pa bu resebe kes lixu? Nhos responde-m, Gentis, N sa ta poi nhos lánpida na kabésa. Kel-li é spiritual. Xa N torna ripiti-u, ta bai un algen ku 10 bolsa xeiu di lixu ta bati na bu porta, el ta fla sin, N traze-u kes lixu li pa poi li bu kaza. Bu ta seta? N ten serteza ki bu ka ta abri-l porta. Óras ki bu abri-l porta ki el fla-u, Ese kes lixu, bu ta torna da-l ku porta na rostu, ma bu ka kre pa el poi lixu dentu bu kaza. Ago, pamodi ku ta dexa algen pô-u lixu na bu kabesa? Nhos responde-m, kel-li é un pergunta ki N ta faze-u ago. Pamodi ki bu ta dexa algen pô-u lixu, se lixu na bu kabesa? Bu ta reta iritadu, bu ta fika inguniadu, bu ta fika, bu, bu ta fika diskonsentradu, bu ka ta foka. Bu ka ta kume dretu, bu ka ta deta dretu, bu ka ta labanta dretu, bu ta trabadja ku tormentu, bu nen asves nen tezon bu ka ta panha pamodi algen sa ta pô-u ku prubléma na kabésa, ku se lixu ki el pô-u na bu kabésa. Nton, pur isu ki N ta fla-u, si bu ka ta abri pórta, no, Fildji, gentis, nhos intende, ami N ka kóntra Fildji, e tene, é kel-la ki el é. Ami N ka sabe nkarega lixu di Fildji, N ka sabe nkarega lixu di Maria Rodrigues, N ka sabe nkarega lixu di Mazumau Silva, N ka sabe nkarega lixu di Maduenu, N ka sabe nkarega lixu di ningen pa N poi na nha kabesa nau nha jenti. Ami nha kabesa é so Francisco. Ami N ta deta ku Francisco, N ta labanta ku Francisco, N ta trabadja ku Francisco, N ta anda ku Francisco, N ta konduzi ku Francisco, N ta faze live ku Francisco, N ta kume ku Francisco, N ta namora ku Francisco, N ta deta ku Francisco, ami tudu, ami, ami tudu é Francisco, pamodi ami N sa pensa na futuru. Ami N ka ten spasu pa ningen entra, nen Trump ka sa okupa-m nha kabesa. Ô, sorry, nha ex-mudjer txoma-m oji pa mi, ami tudu nha ex-mudjer é nha konsilheira. Ami Deus faze-m, da-m algu spesial. Tudu nhas mai di fidju é nha konsilheira. Óras ki N ta sai di kaminhu, es ta txoma-m, es ta da-m konsedju. Oi li, nha ex-mudjer fla-m si, Alex, ten kuidadu ku Trump, pamodi kel-li, kel-li, kel-la, pamodi bu sta faze live. N fala li, ami N ta faze kanpanha pa Trump, ami N suporta Trump. Ami, Trump é ka nha prubléma, ami nha prubléma é Ulisses, é Zé Maria Neves, é Rui Semedo, é Nuias. Kes algen ki sta na Kabu Verdi ki nha prubléma. Ami, ami Trump, ami, ami Trump na Merka N sta suguru. Ami, ami, ami li si kre N ta sai na rua di noti li, N ta anda N ta da un volta di na undi ki N bai pe na txon, si kre N ben meia noiti, uma ora, ningen ka ta ataka-m. Ami na Merka mi é suguru. Ami na Merka mi é sábiu. N ta ba banku N ten kreditu. N ta ba banku N tene un pokinhu di dinheru la. N tene dívidas ki N ten ki paga tudu. Ami di N ten trabadju, N ten suguru di vida, N ten suguru di saúdi, N ten suguru di ka, N ten tudu. Ami N trankuilu dentu di nha kaza ku nha mudjer la, bon mudjer. Mi N sta sábi, nha fidju sta dretu. Nha Ami na Merka mi é filis. N ka riku. Nton, pur isu ki N ta fla-u, ka bu dexa lixu entra na bu menti. Kel-li ki N ta fla militantis, apoiantis di Francisco. Si bu dexa lixu entra na bu menti, el ta purturba-u. Bu ta fika ku un kabésa di lixera. Bu ta fika un kontentor di lixu. É kel-li ki é última mensajen. Nu kontinua firmi. Francisco riba la. Deus ku nos, ki nu ten ki odja-l primeiro ministru. Tudu kriansa ta sta kontenti, tudu mãe ta sta kontenti, tudu joven ta sta kontenti, tudu imigranti ta ten, nu ta ten nos avion pa na Kabu Verdi. Nu ta sta tudu sabi, piskador, piskador ta ba piska, antis di a piska e tene atun ta spera-l. Atun ta sta ta spera piskador pamodi e tene tudu kondisons. Agrikultor antis ka meste txuba, agu na ribera, desalinizason di agu di mar, transforma agu di mar na agua dosi. Si ke txuba ka ben 20 anu, nu tene mar karegadu di agu. Francisco, tudu kel-li, Francisco. Kes algen ki ta mora na kaza, na baraka, kes algen di baraka, tudu pa kaza para todos. Kel-li kuza ba, kel-li, kel-li maior felisidadi ki N pode ten na nha vida. Pa N odja algen di baraka ta mora na kaza para todos. É pa N odja pulísia Prusoris i funsionárius di banku pa bu odja kili nau pa N odja algen ki ta sta na kaza na kaza lata ta mora na kaza para todos ku agu ku lus keli ki keli ki felisidadi pa nu ten nos avion di merka ta labanta di merka ta xinta dentu di praia ta labanta di merka ta xinta na sal ta labanta di merka ta xinta na bovista ta labanta di merka ta xinta na são vicente Basta bu ten leasing, wet leasing o dry leasing o charter pa volta na banda di Merka ta tera na Kabu Verdi. É kel-li ki é Francisco. Pa alfândega di Kabu Verdi, pa nu fazedu diskontu sima taxista, 50 pur sentu. 50 pur sentu. Karu bu ta paga, pur izenplu, 500 kontu, 250 kontu. Kada karu ten se tabelamentu. Kel-li ki é power. Kontentor, kada kontentor ten se tabelamentu. Kada bidon, bidon ka ten trokada di bilheti, ka di, di, di papel. Ka ten trokada di papel. Bidon ta txiga, bu ta paga metadi di presu. Kel-li ki é kel-li ki é Francisco Carvalho. Nhos ka odja pamodi nen Nuias, nen nen Ulisses, nunhun des, nen Zé Maria Neves, nunhun pulítiku di Kabu Verdi ka djobe pa koitadu ten un vida midjór. É Francisco Carvalho. É el. Nhos oi, nu sta nun, num pré-kanpanha di un. internu di paicv, ma no nu sta na un kanpanha pa legislativa 2026. Kel-li ki dia izistiba. Por isso N ta fla nhos un beju grandi, viva Francisco, tudu algen da un dedu pa Francisco. Tudu algen da un dedu pa Francisco, nu fitxa live, gentis. Tudu algen da un dedu pa Francisco. Xa-m odja li. Tudu mundu da un dedu pa Francisco Carvalho. Nu da Francisco Carvalho kel ki el merese pamodi el é nos líder. Oli, olá, nos líder, Francisco Carvalho, gentis. Tudu algen da dedu pa altura Francisco Carvalho. Nos líder, nhos sobra dedu pa altura, gentis. Nos líder Francisco Carvalho, tudu mundu, tudu mundu da kel dedu Francisco Carvalho, tudu mundu da kel dedu Francisco Carvalho, nu fitxa live, pamodi asin nu ta tormenta-s, nu tormenta-s ku verdadi. Tudu algen li na live da un dedada, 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 dedada sima es sabe. Poka de idade. Nu dá um dedada Francisco Carvalho, gente. Nu show uma dedada Francisco Carvalho. Francisco riba lá. Pa desiste. Desiste é kada ku sondagem. Desiste é gosto. Gente, nu luta pa desiste. Eles têm que desistir pamodi a nós é forte. Ka tem kau bai. Kau claro ka meste candeiro. Ok, gente, gente, tchau, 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 tchau. Tudo aqui compartilha o live. Pamodi gosi nem tem que bater uma outra fazer para fazer. Então um beijo grande, Deus com nós. Um força, coragem. Amanhã também com outro live para manter tchau notícia que não se lê, informação. Francisco é sol de Cabo Verde, é oxigênio de coitado, é comida na mesa. É quarto banho na casa coitado. É alguém de barraca na casa para todos. É pescador com bote com motor, com rede com gelo. É rabidante, rabidante, ta pensa na manhã, que coisa que essa faz? Pamodi, dia de hoje já está tudo feito. É assim que é Francisco Carvalho. É banku karegadu di dinheru di imigranti, pamodi tudu imigranti ta ba invisti na Kabu Verdi. Kel-li ki é faze tudu fidju koitadu ta universidadi. Basta bu studa, nu ten universidadi. Ta fazedu universidadi na Fogu. Ku Francisco, primeiro-ministru, el ta da Nuias dinheru pa faze un universidadi na Fogu. Nuias é trabadjador, el ta trabadja na Fogu. El ta faze universidadi ki algen di Fogu ta fika la, es ta forma la, kaba kes algen ta dizenvolve ilha di Fogu, ka ta sai pa otu ilhas. Pamodi Nuias é bon prizidenti di kanbra. Mi N ka ten nada di fla di kel ma di primeru ministru di Kabu Verdi go é so Francisco Carvalho ki sta nes moda li. Francisco dja ben moda. Ok txau txau. Deus ku nos jenti. Txau txau txau.